Abril do ano 2025, cando son as 9:02. Simplemente recordarlles, por se despois nos olvidamos, que este fin de semana son a festividade de San Lázaro, e no Parque San Lázaro temos, como sempre, a clásica venta de rosquillas no Parque San Lázaro. O domingo á 1 temos a queima das madamitas no Parque San Lázaro e tamén son as festas de Barrocas, donde colabora, obviamente, dunha forma moi importante económicamente o noso concello. Bueno, pois, primeiramente, sesión ordinaria o día 7 de marzo de 2025, aprobamos a acta. Votos a favor? Unanimidade dos presentes. Recordo que os presentes son 26 concelleiros, aunque realmente tiñamos que ser 27, pero de fai ano e medio o exalcalde de Ourense, Paco Rodríguez, non se presenta por aquí, un auténtico desprecio á cidade de Ourense. É realmente vomitivo o que está facendo un exalcalde, actualmente concelleiro, que non se digna presentarse por aquí. Entendemos que é porque, como debido ao que se dispón de os funcionarios deste concello de non pagar as asistencias que ten, a todo o mundo se lle paga por vir ao pleno, pero hai certos tipos de profesores por o réximen que ten, como xa pasou con Mario Guede, que non se lle paga o pleno. E creo que ese é o caso. Paco Rodríguez é debido, creo que ese é o motivo, como non ten retribucións, pois non aparece por aquí. É tremendamente indigno e miserable que alguén como Paco Rodríguez teña esa actitud e non dimita pa deixar pasar o seguinte que ocupa un escaño de acta de concelleiro. Bueno, pois, posta en funcionamento, vamos co punto número 2, posta en funcionamento de resolucións dictadas dende a celebración do último pleno, en especial dos seguintes, decreto número 2302 do 24 de marzo de 2025 sobre delegación de competencia da alcaldía nos concelleiros e na Xunta de Goberno local. Decreto número 2388 do 27 de 3 de 2025 sobre delegación de competencias de alcaldía nos concelleiros e a Xunta de Goberno local. E decreto número 2438 do 28 de 3 de 2025 sobre determinación, composición e funcionamiento das xuntas de área. Punto número 3, posta en funcionamento dos acordos da Xunta de Goberno local do 24 de marzo de 2025, 27 de marzo de 2025, delegación de competencias. Entre paréntesis, 6 e 7. Punto número 4, posta en conocimiento do escrito presentado polo voceiro do Grupo Municipal Socialista no que comunica os representantes do grupo no Concello Municipal de Servicios Sociais. Punto número 5, posta en conocimiento dos informes de tesourería sobre o período medio de pago correspondente ao mes de febreiro do ano 2025. Vamos xa cas partes resolutivas, que son dous, e despois das partes resolutivas hai catro mocións. Destas catro mocións, a 6.4, que é a que ten que ver cos autobuses e a reprobación do alcalde de Ourense, vaise debatir de última, co cual a 6.4 pasa ao final de forma que a segunda moción pasa a ser a cuarta. Falamos xa antes con todos os grupos, están todos pois de acordo. Así que vamos primeiramente con dúas partes resolutivas. Podíanse debatir conxuntamente, pero supoño que como non se dixo nada, pois ahora vaise debatir por separado. Pero bueno, supoño que tamén que o debate vai ser breve. Temos pois o 6.1 e despois o 6.2 sobre créditos. Entón, o primeiro punto é deste, 6.1, expediente de modulación de créditos, modalidade de transferencia de crédito, 6T/2025, é sobre un tema da Policía Local e do grupo de goberno. Tamara Silva vai nos facer a exposición, pero non sei se hai que ler o dictame que vai facer a secretaria cando queiras. A Comisión de Pleno do 28 de marzo de 2025 dictaminou favorablemente levar ao Pleno a seguinte proposta: aprobar a modificación orzamentaria 6T/2025 utilizando a figura das transferencias de crédito por un importe de 150.000 euros. Bueno, pois ahora sí, Tamara Silva, por favor, do Grupo de Goberno de Democracia Ourensana, cando queiras. Bueno, primeiro, bos días a todos, bos días, señor alcalde. O que traemos aquí é unha transferencia de crédito da área de servicios xerais para a policía local. Por que traemos 50.000 euros para arrendamento de vehículos, 20.000 para o sistema de comunicación Apolo e 80.000 para o vestiario da policía local? Antigamente, hai varios anos, a partida de servicios xerais encargábase do vestiario de todo o concello. Hai varios anos decidiuse que a partida de policía e de bombeiros da roupa pasase especificamente a este servicio, xa que era unha vestimenta. Moi específica, non dentro do contrato de Xerais, pero non se dotou económicamente dita partida. Entonces, todos os anos, normalmente, con unha modificación de crédito, se dota. Este ano traemos a transferencia porque estamos en proceso de licitación de ambos os dous contratos, tanto do de roupa para a policía local como queremos sacar o de renting dos vehículos do mesmo servizo, polo que non se pode demorar o peche do exercicio para pedilo nunha modificación de crédito. E o mesmo no caso do sistema de comunicación Apolo, que queremos realizar un contrato para poder manter este sistema, que é o sistema encargado bueno, das multas e da vixilancia da policía, por iso non se demora. Solicitamos, pois, a vosa colaboración e apoio para poder realizar esta transferencia. Nada máis. Moitas gracias, Tamara. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Luis Seara, cando queiras. Ben, moi bo día. Bueno, eu pensaba que ia defender a modificación o ata hai pouco concelleiro de Seguridade, ao que, por certo, non sei se o alcalde quitándolle as competencias lle deu un castigo ou lle fixo un favor. Eu penso que foi máis o segundo. Digo isto porque aséñase treboada, non?, en forma de demanda colectiva interposta contra o Concello por 59 axentes da Policía Local por incumprimento sistemático da normativa en materia de prevención de riscos laborais. Bueno, pero eso corresponde á xustiza, estaremos atentos porque posiblemente veña outro marrón en forma de diñeiro, non?, que ten que pagar o Concello. En todo caso, don Antonio, vostede era concelleiro de Seguridade na data en que se asinou esta providencia, verdade? Sí. Era vostede concelleiro cando se asinou esta providencia. Bueno, no, digo, quero pensar que, aínda que teño dúbidas de que vostede sabe o que asinou. Digo porque vostede asinou esta providencia e isto é un recoñecemento explícito de que realmente son uns incompetentes. E vou a citar textualmente dúas frases que están na providencia que asinou vostede, que parece que agora non recoñece, que di: é preciso un crédito de 80.000 euros para poder levar a cabo a adquisición de prendas de vestiario para a plantilla do Corpo de Seguridade, máxime cando desde hai 3 anos non se licitou un novo contrato, o que obrigou a ter que realizar periódicamente ao longo deste tempo distintos contratos menores a fin de poder ir dotando ás funcionarias e funcionarios policiais daquelas prendas máis necesarias. É dicir, vostedes mesmos están a recoñecer en pleno e ademais por escrito que foron incapaces en 3 anos de licitar un novo contrato. Pero non remata aí o conto. Algo se adiantou a concelleira, continúa a providencia. Esta falta de crédito radica en que a xestión da uniformidade que anteriormente se realizaba desde Servizos Xerais foi traspasada ao servizo da Policía Local no 2022 sen que se fixera o trasvase de crédito. É dicir, cambian as partidas, pero sin traspasar o diñeiro necesario. E non só iso, senón que para xustificar esta chapuza, porque é unha auténtica chapuza, fan trampa, ademais, non? Non vou a entrar en si a persoa que asina os informes está ou non habilitada, aínda que esta non é unha cuestión menor, porque efectivamente as persoas que asinan os informes corresponde asumir a responsabilidade do que asinan, non? E do que escreven. Pero sí as manobras burdas que teñen feito noutras ocasións para xustificar transferencias de crédito. E aquí hai que lembrar, hai que retrotraerse hai uns meses, cando no exercicio anterior a primeira modificación de crédito para arranxo do que ia ser o futuro edificio do Peri, ese Peri que desmantelou o alcalde, esa oficina que desmantelou o alcalde, na Praza da Trinidade, tramitouse en base á xustificación da minoración dunha partida chamada Canon Confederación Hidrográfica por 400.000 euros. Seica sobraba ese diñeiro da partida e resulta que despois, meses máis tarde, houbo que suplementala. Por tanto, bueno, isto é o modus operandi deste goberno municipal que está acostumado a ir ao límite. Apróbase tarde a liquidación, incorpórase tarde o remanente, levamos 5 anos sen actualizar o orzamento, por certo, acaban de prorrogar o orzamento nestos días. E, como di o refrán, daqueles polvos estos lodos. E, por tanto, aínda que se habiliten cartos, concelleira, por parte do Pleno as cousas non saen. Non saen porque chegan tarde e mal. E o da roupa da policía é o enésimo exemplo. Traense as modificacións a última hora, apróbanse, pero non hai capacidade para contratar, e como van resolvendo? Pois a través de fraccionar os contratos, que é o que fan, por exemplo, no caso dos bombeiros. Ese, por tanto, insisto, é o modus operandi deste goberno. Este concello é o rei das contratacións directas, de contratar sin crédito, e así veñan despois os pufos a pagar, non? E isto non o digo eu, eh? Dío o Ministerio de Hacienda, Facenda do Estado, que di que o Concello pechou o exercicio de 2024 con algo máis de 10 millóns de euros en facturas sin tramitar. Facturas desas que van aí metendo no caixón, que xa che pagaremos, non? Gracias. E etcétera, etcétera. Bueno, esa é a forma de traballar neste concello. Moi ben, por favor, Partido Socialista. María. Sí. Bo día, grazas, alcalde bo día a todos. Modificacións de crédito en abril. Eso é unha boa nova. Non estamos en novembro, estamos en abril. Veñen dúas, unha transferencia de crédito, un crédito extraordinario, non é o alumeado de Nadal, polo tanto, ben, dúas cousas positivas. Empezamos por a Policía Local. 150.000 euros para a Policía Local. Se tiveramos un orzamento non teríamos que estar aquí debatindo por unha cantidade que non debería de ser sometida a unha modificación de crédito de pleno, e que forma parte do gasto corrente, polo tanto, non se debería de facer así nun mundo no que a planificación orzamentaria do Concello de Ourense contase cun orzamento, cousa que non fai, dende o ano 2020. Bueno, son cousas que xa sabemos, todos sabemos xa o que é unha modificación de crédito, o que é unha transferencia de crédito, que sexa para a policía local, para vestiario da policía local, ante a incapacidade do goberno de poder licitar un contrato, aínda que están en elo, ben, é un servizo público esencial, ben, non hai moito máis que decir, pero sí que poderíamos falar de a que adicou o goberno municipal dende xaneiro as transferencias de crédito e os movementos orzamentarios, os poucos que pode facer ata que non liquide o exercicio orzamentario. Porque cando se fai unha transferencia de crédito, o crédito, tal e como indica o seu propio nome, pasa dun lado a outro. Se agora temos 150.000 euros para vestiario, equipos de comunicación e renting dos vehículos da Policía Local, por certo, levamos alugando vehículos para a Policía Local dende hai 3 anos e non existe a partida orzamentaria de alugueiro de vehículos de Policía Local. Pero, bueno, todo ben, entra dentro da planificación do Concello de Ourense en todas as áreas. O Concello de Ourense, dende xaneiro ata de agora, como non ten liquidado o exercicio, non pode incorporar o remanente para facer modificacións de crédito das de verdad, das de infraestructuras, por exemplo, das de artes e festexos, que temos todas en pagar, pero son as festas de Barrocas este fin de semana, e non pagamos as festas de Barrocas do ano pasado. Pero bueno, tamén é un ano máis no Concello de Ourense. 3 xeracións de crédito, un obradoiro de emprego que teñen coa Xunta de Galicia e Fondos Next. 6 incorporacións de remanente por 16,6 millóns de euros, porque están afectados por fondos europeos e, polo tanto, non teñen que esperar a que se incorporen remanente, non teñen que esperar a que se incorpore o remanente, pero non están fiscalizados pola intervención municipal. 16,6 millóns de euros e 12 transferencias de crédito, que poderíamos desglosar en 2.200 euros para Galiña Azul. Ben, as escolas infantís, correcto. 44.000 euros para comedores escolares, perfecto, pero se quitan de cursos e seminarios do Centro de Iniciativas Empresariais. Bueno, é máis importante os comedores escolares que as iniciativas empresariais? Ben, é unha cuestión política, vale. 1,5 millóns de euros para gastos de persoal, que se quitan de gastos de persoal. É dicir, imos habilitar o complemento específico de destino de algún traballador ou traballadora pública e outro traballador ou traballadora pública terá que agardar. Bueno, vale. 30.000 euros para centros cívicos, actividades de conciliación, magnífico, que se quitan de campamentos sociais para nenos e nenas desta cidade que non podan pagar a súa conciliación e deixan sen crédito, con crédito a cero, o programa de familias monomarentais. Bueno, o mellor é que non hai moitas familias monomarentais porque nos últimos 2 anos o Concello de Ourense xa gastou cero. E logo temos 127.000 euros para o servizo de axuda no fogar, magnífico, que se quitan de termalismo, co informe desfavorable de intervención. Bueno, vale. 30.000 euros para a canceira, que, curiosamente, se quitan de prevención da drogodependencia, que é un tema que non preocupa neste concello, sobre todo en barrios actualmente máis alá do río. Prevención de drogodependencia, 30.000 euros menos para Progape. Ben, e 40.000 euros para edificios de asuntos sociais, que di tú van a arreglar o CIM, que se quitan de programas de igualdade. Polo tanto, como estamos a trampear as partidas orzamentarias, por certo, programas de igualdade, a Concellería de Igualdade inaugurou unha exposición magnífica no Banco de España con motivo do 8 de marzo, á que non asistiu ningún home deste goberno, con permiso do concelleiro, ex concelleiro de algunhas cousas, que chegou un pouco tarde e non saliu na foto. Muchas gracias. Y por último, Partido Popular va a ser Javier Rodríguez Nova, cuando quiera, Javier. Hola, buenos días. El uso reiterado de modificaciones presupuestarias para cubrir necesidades estructurales no es el modelo de gestión que a nosotros nos gusta, ¿no? Y es que además, en noviembre del año pasado prácticamente, con algunos gastos más, hemos hecho una modificación parecida para pagar lo mismo, ¿no? Que por lo que entiendo no se usó, quiero decir, sí, se usó. Pues entonces, si llevan 3 años sin contratar la ropa de la policía, tal, digo, no sé, soy yo que entiendo mal, ¿no? Esta modificación reproduce un patrón que yo creo que ya es inaceptable, señor alcalde, porque es decir, que usted ya casi lleva 6 años siendo el alcalde de esta ciudad y en esos 6 años solo se ha aprobado un presupuesto. Es normal que a medida que pasa el tiempo no coincida la gestión diaria. Yo ya no digo otras cosas de la realidad presupuestaria de prorrogar los presupuestos con la realidad de la ciudad. La ciudad, el ayuntamiento evoluciona, ¿no? Y aquí se plantea un dilema, ¿qué hacer para que usted nos traiga unos presupuestos? Yo me comprometo que, por lo menos por parte del PP, tenemos la voluntad de aprobar unos presupuestos. No seguramente los que a usted le gustarían y con los gastos que a usted le gustarían, pero podríamos aprobar unos presupuestos sin problema. Y este tipo de cuestiones no se plantearían. La concejala de Hacienda no andaría perdiendo el tiempo y nosotros no perderíamos el tiempo aquí en hablar de una cosa que no sería necesaria, ¿no? Sí que ya adelanto que ese dilema al final lo hemos discutido, si plantarnos o apoyarle en esta cuestión. Como ya han dicho los otros portavoces, estos son cuestiones esenciales, estructurales, aún encima afectan a la seguridad ciudadana. Nosotros presentamos una moción sobre la preocupación que existe en este momento en algunas zonas de la ciudad sobre esto y hemos decidido que vamos a apoyarlo. Pero, por favor, tráiganos unos presupuestos. Y visto lo que se ha dicho y de forma reiterada ya en diversas ocasiones y hoy, y doña María nos ha dado una magnífica explicación de qué va esto, pues por ahora no tengo nada más que decir. Muchas gracias. Gracias. Comentaré algo. Cuando dijo del BNG están desmantelando Peri, bueno, pues está cometiendo la falacia típica de verdad a medias porque no cuenta la otra verdad. Me recuerda al chiste aquel muy bueno de los Simpson, en el que salía un Bart Simpson hablando de un señor que le habían robado los patos de un estanque. Y decían, le han robado los patos de un estanque, aunque es posible que esos patos sean los que están en el estanque de al lado. Bueno, pues que por cierto, ese chiste había dos formas de contarlo, cómo se dobló en inglés del inglés y cómo era el original. El caso es que usted está diciendo que se desmanteló el PERI, pero no contó la verdad. Se cerró la oficina del PERI y todos sus efectivos pasaron a la oficina de urbanismo, donde están todos allí trabajando. Entonces, obviamente ha dicho una verdad a medias. Después está el tema de que ha dicho el señor <clears throat> Javier Rodríguez Nova,. Que este patrón no les gusta. Bueno, realmente lo importante es el resultado, y el resultado es que somos el gobierno que más actuación está haciendo para la ciudad, que más obra está haciendo para la ciudad de toda su historia. Entonces, claro, lo ideal realmente es traer presupuestos, pero si no llevamos tiempo sin traer presupuestos y, sin embargo, las cosas van saliendo, lo importante es eso. Le hago un símil. Es como si me dices, oye, es que tú, como ahora el Real Madrid, imagínese, es que tú, el Real Madrid no se clasificó de forma directa para los cuartos de final. Bueno, pero si al final ganas la Champions, que máis dá? Inda que non te clasifiques. Entón, o importante realmente é o que pasa ao final. Recordas aquela cando había que hacer as clasificacións previas? Bueno, pues si non te clasificas de forma directa, pero vas después lo que llaman ahora el play-in, pues si al final ganas es lo que importa. Entonces nosotros no hay más que ver lo medible no es opinable, todo lo que está haciendo, y realmente lo ideal sería dar unos presupuestos, pero si estamos haciendo grandes cosas para la ciudad sin presupuestos, porque obviamente la ley lo permite, pues bienvenido sea. Nada más. Tamara, por favor. Nada, simplemente unhas puntualizacións con respecto ao que dixo o señor Seara cando di que, por exemplo, se minorou a partida de Confederacións Hidrográficas na modificación de crédito 1P do ano 2024, ten razón, que era para Trinidade, pero logo di que a volvemos a dotar. É mentira. Primeiro que non a volvemos a dotar, pero que segundo sería imposible volver a dotar porque en cuanto a xestión económica tú non podes volver a dotar unha partida que xa minoraches, non che permite a lei. Vale? Simplemente esa aclaración como xestión debería de coñecelo xa vostede. Logo que non trouxemos antes as modificacións o ano pasado, que por iso hai que facer contratos. Bueno, lémbrolle que o ano pasado trouxemos a de Policía Local no mes de setembro, vostedes non a aprobaron, negáronse a aprobala e finalmente foi en novembro. Aínda así, como queremos dotar este servicio porque consideramos imprescindible, como está escrito no expediente da súa importancia, facémolo mediante contratos. Con respecto ao que nomeou o señor Nóvoa, sí, se dotou en modificacións de crédito tanto no 2024 como no 2023. En ambos os dous casos ese diñeiro se gastou para a policía local concretamente para a roupa de policía local. Concretamente o ano pasado eran 82.000 euros que se dotaron todos os chalecos, se proviu de chalecos para a policía. Están gastados e pagados. Logo, que comentou a señorita María, que decía que non existía partida do renting, sí, sí que existe. O que pasa que, como xa sabe, nuns presupostos prorrogados esa partida a data de 1 de xaneiro ten dotación de crédito cero, temos un contrato de renting, polo tanto dotámolo normalmente en modificación de crédito e ademais un contrato plurianual, que neste caso vai a caducar agora no mes de verán, por eso dotamos antes e non esperamos a modificación de crédito porque queremos volver a dotalo e para iso hai que sometelo a licitación e temos uns plazos que cumplir, por eso se trae antes e non se agarda o cerre do exercicio. E logo, con respecto, bueno, a un comentario, eu non perdo tempo a andar facendo transferencias, considero que é o que teño que facer para cumplir cas necesidades do Concello e farei as transferencias, os presupostos e todo o que conleve, se para iso é bo para o Concello, nada máis. A continuación, señor Seara, dicille tamén antes que dixo que había retrasos cerrando o exercicio, que hubo un retraso cerrando o exercicio, está criticando usted aos funcionarios, porque realmente quen fai ese traballo de cerrar o exercicio son os funcionarios, non son os políticos. Cando queira, señor Seara. Home, xa sei que a culpa é de todos menos súa, eso xa non fai falta que o diga. Unha aclaración, porque di que eu non dixen a verdade respecto desa partida de 400.000 euros que se transferiu no seu día do canon Confederación Hidrográfica. Vou a ler aquí un parágrafo que creo que pode aclarar en todo caso a cuestión, non? Hai precedentes administrativos que invitan a poñer en cuestión os informes xustificativos, dado que no exercicio anterior á primeira modificación plenaria por importe de 400.000 euros tramitouse con base nun informe no que se afirmaba a posible minoración do saldo da partida X, cando máis adiante, andando o exercicio económico, sucedeu todo o contrario porque foi necesario suplementar os créditos da bolsa de vinculación xurídica onde se insería, instrumentada mediante o expediente tal, tal, tal. Bueno, creo que o que eu dixen, e isto é exactamente o mesmo. Ben, faime moitísima graza o argumento do alcalde, non? Hai pouco tempo, cando el non era alcalde, puña a ceder ao anterior alcalde, pedía a súa dimisión, decía que era un inútil integral porque era incapaz de aprobar un orzamento. Bueno, agora acaba de decir que non pasa absolutamente nada. O sea, acaban de prorrogar o orzamento, leva 5 anos co orzamento prorrogado, pero el considera que esa é unha boa xestión. Bueno, esa é a doble vara de medir, que é a do funil, a parte ancha para el e a parte estreita para os demais, que é basicamente o que fai con todo, non? Na intervención do concelleiro do Partido Popular, bueno, faltoulle pedir aí virgencita, virgencita, hazme unha señal, non? Porque eu creo que están desesperados por entrar no goberno, a ver si acaban de dar o paso. Por certo, chamoume poderosamente a atención as declaracións de onte da portavoz do Partido Popular, Ana Méndez, porque hai poucos días dicía que, bueno, que a moción de censura estaba aberta, non? Onte xa dixo, bueno, si nos hacen unha propuesta, la valoraremos. Por tanto, señor alcalde, fágalle pronto unha proposta, porque non están desesperados por volver ao goberno. Entón, pois nada. E con respecto ao que dixen, reiterar que, efectivamente, nós o ano pasado, no exercicio orzamentario anterior, fomos moi claros. A nós pódesenos acusar do que se queira, pero non de que non somos claros, non? Dixemos, non vamos a aprobar ningunha modificación de crédito en tanto non traian un borrador de orzamentos. Vostede comprometeuse a traer un borrador de orzamentos. Onte enterámonos de que acaban de prorrogar o orzamento. Entón, aquí, a ver, non se pode estar dicindo verdades a medias. Si se quere realmente estar por o labor de que os demais poidamos coñecer os orzamentos, facer as aportacións que sexan necesarias, bueno, o que hai que traer é, pois, un borrador de orzamentos e non dicir que se vai a traer, non facer absolutamente nada, estar mareando a perdiz, decir que se fai unha boa xestión cando se está prorrogando sistemáticamente un orzamento Bueno, a mí me parece que é absolutamente inconcebible, pero bueno, nós vamos votar en contra. Gracias. Por favor, María. Nós vamos a votar a favor. Pero penso, non é unha crítica, que non recoñecer que ser incapaz de facer un orzamento é escudarse nunha comparación co Real Madrid. Eu son do Madrid, entón o mellor non son obxectiva, pero que a xestión do goberno municipal a poida comparar co do Real Madrid, bueno, gracias. Hai que botarlle unha... Non, gracias non, que aínda me queda moitísimo tempo. Teño... Non puxeches o tempo. Ahora sí. Ahora teño máis, aínda. E tamén di o alcalde que dá igual non ter orzamento, dá igual o procedimento administrativo en xeral, porque se van facendo as cousas. É certo que este goberno leva feito moitísimas cousas, moitísimas. Págueas, hai que pagalas, hai que facer cousas, se poidesen ser de xeito planificado, con carácter estratéxico para esta cidade e non por teimas ou inspiracións como as liñas de autobús, pero todas as cousas, todas, que son moitísimas, son innumerables, as cousas que leva feito este goberno, como por exemplo, elementos de mobilidade vertical, non? Unha dos piares do goberno municipal, págueas, a todas lles debe algo aínda. Dende Concordia, a última que inauguraron é Rosalía de Castro, penso, non? Pois a Rosalía de Castro. Por que están sen pagar? Dende hai 2 anos e medio, nalgún caso. Bueno, dende logo non é culpa do alcalde de Ourense, é culpa de outra cousa, é responsabilidade de outra persoa. Pero bueno, é que é increíble, increíble que sexa absolutamente incapaz de recoñecer un erro ou un problema de xestión. E vostede, cando se sentaba alí, porque eu o lembro como se fose hoxe, era perfectamente consciente de que isto é unha anomalía política. Era moi duro, porque a oposición que fixo Democracia Orensana, sendo oposición, era durísima. E agora é absolutamente incapaz de aguantar unha mínima crítica. Mínima. Entón, non ten absolutamente nada que ver que haxa que dotar 150.000 euros para a policía local porque estaban na partida que non é. De verdade que é unha cuestión irrelevante incluso, pero que isto ten un trasfondo moitísimo máis complexo que dificulta profundamente o funcionamento da administración pública. E o Concello de Ourense está parado en temas estratéxicos moi relevantes para a nosa cidade que afectan aos veciños e ás veciñas. E a culpa e a responsabilidade é única e exclusivamente do alcalde de Ourense, porque dá igual en quen delega as competencias, porque as decisións as toma el, todas. Bueno, sí que cometo errores grandes, María, sí, ya lo sé. Sí que cometo errores grandes. Por ejemplo, traemos aquí dos mociones hoy con dos debates. Teníamos que haberlo traído en un solo moción de crédito, aunque fueran temas distintos, y así solo hacíamos un debate y no tener que escuchar las letanías dos veces, sobre todo en una cuantía que viene después, que son 40.000 euros, Dios mío. Que haya que escuchar esta letanía por 150.000 y 40.000 euros, luego te contesto al acabar. Por favor, Javier Rodríguez Novo, un segundo. Muchas gracias, alcalde. Vamos a votar a favor por una cuestión de que las cuestiones que son y necesarias, pues nosotros no estamos aquí. Al final somos vecinos, yo por lo menos de Orense, lo mismo que algún ayuntamiento al lado, entonces le da igual. Y lo que pasa en mi ciudad no me es indiferente, y sobre todo en cuestiones estructurales como son la seguridad ciudadana y la equipación del personal del ayuntamiento, creo que ya es una obligación moral, ¿vale? Me alegra de que nos saluda el señor Luis Seara, porque a veces pienso que si no nos saluda en algún pleno le va a dar un parraque, ¿no? Entonces yo me preocupo por su salud y sí, hombre, sí, que ya estamos en una edad peligrosa. Entonces yo, de verdad, no me ofende, incluso me hace gracia que aproveche cualquier oportunidad para aludir al Partido Popular. Y, señor alcalde, mire, usted dice que es el alcalde que más obras ha hecho en la ciudad. Yo creo que el alcalde que más obras ha hecho en esta ciudad es otro, al que no voy a aludir hoy porque yo formé parte de tres de sus gobiernos. Pero le voy a hablar de un alcalde del que me... Bueno, no me escucháis. Ah, bueno, quiero decir, yo suelo tener el tono alto y en general no tengo problemas para que la gente me escuche si me quiere oír. En el siglo XX, tuvimos en dos periodos un alcalde. Esto me lo recordó un funcionario que ya está muerto, que fue muchos años, más de 30 años, el jefe de protocolo de esta ciudad, que se llamaba Eduardo Valencia Fernández, que es el que convirtió esta ciudad en una verdadera ciudad, que las calles que eran de tierra las empedró, que puso todo el alumbrado público, es decir, que convirtió a esta ciudad, que era ciudad de nombre, en una verdadera ciudad del siglo XX. Estamos en la sociedad de la información, esa que a usted se le da muy bien, de los mensajes cortitos y la memoria de hace 10 minutos o tal, pero hay que tener un poco de memoria, desde luego, sobre todo para respetar a aquellas personas que hacen cambios estructurales cualitativos de importancia en lo que es la gestión de la ciudad. Yo no digo que usted no pueda llegar a ser un buen alcalde en la memoria de los orensanos, pero por ahora aún no está a la altura, por ejemplo, de ese señor. Y sobre todo no trayendo presupuestos, señor alcalde. Traiga los presupuestos, que aquí hasta el bloque le quiere aprobar los presupuestos y los trae, ¿eh? Entonces, dedíquese, deje de chapucear y atrapallar la gestión administrativa de esta ciudad trayendo modificacioncillas en cuestiones estructurales y tráiganos los presupuestos. Le vamos a votar a favor, ¿eh? Muchas gracias. Cuando yo decía que somos los que más obras hemos hecho, pues obviamente se entiende que hablamos de la era moderna. Seguramente, señor Javier Rodríguez Novoa, yo creo que la mayor aportación que se ha hecho en esta ciudad, sería feo que dijera que fuimos nosotros por hacer las rampas de Concordia o Rosalía de Castro y todo eso, porque yo creo que la obra del puente romano aportó mucho más a la ciudad de Orense que los elementos de elevación vertical que hemos hecho nosotros. Ahí se lo compro. Respecto a lo que me decía María, de por qué las obras están sin pagar, pues mira, dice usted por qué las obras están sin pagar. Bueno, se van a pagar, pero gracias a Dios se van a pagar porque hemos esquivado al PSOE y el Bloque, porque vosotros habéis votado en contra. O sea, que quienes votan en contra de pagar cuando traemos aquí mociones de crédito, luego diga por qué las facturas están sin pagar, es de un cinismo, de una hipocresía que es fuera de lo normal, ¿no? Es fuera de lo normal, ¿no? Son las dos cosas, yo creo. Y respecto a lo que me decías del Real Madrid, pues estás haciendo falacia del hombre de paja. Yo no estoy diciendo que estoy comparando esto con el Real Madrid. Yo puse lo que es un ejemplo de lo que es el objetivo primordial es más importante que los detalles. Y aquí ahora le respondo ya al señor Seara y también a ti. Cuando yo decía que el señor Jesús Vázquez era un inútil y lo criticaba por no traer presupuestos, era porque no traía presupuestos ni hacía obras. Porque yo le voy a decir una cosa, claro, una persona que no hacía absolutamente nada, ¿sabes? Recuerda, ¿no sabes ese chiste? Ese chiste que decía, acaba de entrar un intruso en casa. No, tranquilo, que es Jesús Vázquez, tranquilo que no hace nada. Bueno, pues lo que te quería decir con eso se decía de mucha gente ese chiste. Se decía de jugadores de fútbol normalmente, ¿sabes? Bueno, pues lo que quería decir con esto es que si ahora nos dais a elegir, y yo creo que aquí hablo también por boca de mis compañeros, si nos dais a elegir, ¿qué preferimos? ¿Traer presupuestos o hacer más obras? Nosotros vamos a apostar por más obras. Es decir, ¿qué más da los presupuestos si podemos hacer obras? Me expliqué mal. Son mucho más importantes hacer obras y cosas por la ciudad que el formalismo de los presupuestos. Ahora, lo ideal es tener presupuestos, pero si tenemos que elegir entre hacer obras a golpe de mociones de crédito y hacer presupuestos sin hacer nada, como hacíais vosotros, por favor, vosotros solíais hacer presupuestos, los aprobabais con mucha más frecuencia que nosotros, y no hacíais obras, no valían para nada. Nosotros esa gestión no la queremos, y los ciudadanos tampoco la quieren, ¿eh? Bueno, sí, pero non é polo pero bueno. Bueno, por el fragor del debate. Efectivamente, dado o clima Llegados a este punto. tan futbolístico, non? Eu non son do Real Madrid, eh? Digo que o dos orzamentos non é unha opción, é unha obriga. Sí, é unha obriga legal. Non é unha opción. Por unha obriga non estábamos discutiendo, señor Seara. Bueno, se pode estar 10 años y 15 sin presupuestos. Ya está, sí. Bueno, pues nada, vamos a votar. Votos, por favor, votos a favor. Democracia Ourensana, Partido Popular y Partido Socialista. ¿Votos en contra? El BNG. Que también dijo una verdad a medias, porque dijo que iban a votar en contra de todo, votaron a favor de sociales en un tema. Vale, entonces por temas importantes sí que votan, con lo cual esto no lo consideran importante. Señor del BNG. Bueno, vamos ya con el segundo punto de lo que se leía la parte resolutiva, que estaríamos hablando de otra modificación de crédito y que la secretaria Silvia Alonso nos va a decir qué es en este expediente de moción de créditos, modalidad de créditos extraordinarias. Este pone 1P para 2025. Sí, muy bien. A Comisión de Pleno do 28 de marzo de 2025 dictaminou favorablemente levar ao Pleno a seguinte proposta: aprobar a modificación orzamentaria 1P/2025 utilizando a figura dos créditos extraordinarios por un importe total de 40.000 euros. Bueno, pues a continuación, de nuevo, Tamara Silva, del Grupo de Gobierno y Democracia Orensana, también nos va a hacer la defensa y de esta modificación de crédito muy pequeña, en este caso, cuando quieras. Bueno, neste caso trátase dun expediente de crédito extraordinario, un P 2025, de xantar na casa, 40.000 euros. Bueno, en anteriores anos nós tiñamos o comedor sobre rodas. O ano pasado, concretamente o 18 de xuño, nun pleno extraordinario, se aprobou o convenio de xantar na casa, polo que nos adherimos ao convenio da Xunta deste servizo. Para iso se transferiu o diñeiro que nós tiñamos dotado nos presupostos para o servizo de comedor na casa, de comedor sobre rodas, a xantar na casa. Neste caso, ao cambiar de exercicio económico, por un lado hai que volver a crear esta partida, por iso neste caso non é simplemente unha transferencia, senón que se chama crédito extraordinario, porque hai que crear esa partida. E logo dotalo de crédito. Neste caso, por que non se saca do comedor sobre rodas? Porque como estamos pendentes da adxudicación do SAF, neste caso non se pudo facer como se viña facendo nos últimos, bueno, no ano precedente, Sácase de outra partida, pero simplemente por iso é a diferencia entre transferencia de crédito e crédito extraordinario, nada máis. Do resto, contamos co voso apoio para dotar esta partida e continuar co servicio e cumplir co convenio que xa se aprobou aquí en pleno o 18 de xuño para varias anualidades, contemplando tamén a do 2025, 26 e 27. Nada máis, grazas. Moitas gracias, Tamara. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, espera, Ruth, que preparamos aquí cuando queiras. Moitas grazas, bo día a todos e a todas. Pois co que acabamos de escoitar nas anteriores intervencións que tivo o alcalde, está claro que os orzamentos non son importantes e non imos ter orzamentos, porque preguntamos nas xuntas de área e Armando díxonos que estarían para marzo de 2024, despois díxosenos que estarían para outubro do 24, despois que estarían a principios do 25, xa imos no segundo trimestre e os orzamentos non os hai e o alcalde pois parece que non nos necesita, que vai todo moi ben, está salindo todo moi ben, según el, e polo tanto non son necesarios os orzamentos, porque a día de hoxe, como xa dixeron todos, temos uns orzamentos prorrogados, que son os orzamentos do ano 2020, que é un orzamento que está totalmente desfasado da realidade. O grupo de goberno o que está facendo é mover cartos pois de aquí para alí, pois hai unhas partidas que teñen moitos cartos e non se move nada aí, pois esas lévana para outras partidas que pois sí que hai máis movimento, hai máis acción, pois alí levan os cartos e incluso hai gastos que non teñen partidas. O Concello pois recibe facturas e non ten partida para pagar esas facturas e, como sempre, pois o grupo de goberno está xogando coas cousas de comer, porque ademais neste caso literalmente está xogando coas cousas de comer. Como dixo a concelleira, sí, o grupo de goberno tiña un programa, que era o programa do comedor sobre rodas, para atender pois a alimentación das persoas que están en risco de exclusión, o mesmo as persoas dependentes. Ese programa, na Pascua pasada, hai un ano, da noite para a mañá, desapareceu ese programa e as persoas usuarias, que, como dixen antes, eran persoas dependentes e persoas en risco de exclusión, pois o grupo municipal deixounas en abstinencia durante 6 meses, alí estiveron, durante eses 6 meses en que se tardou en chegar a un convenio coa Xunta de Galicia para ter un novo programa que sería o programa de xantar na casa, e é un servicio similar ao que se está prestando agora, o que pasa é que o Concello pois líbrase da licitación, non ten por que licitar, é máis económico, pero sí que todo o que a xestión e todo o que a valoración das persoas que poden acceder, pois siguen facendo as traballadoras sociais do Concello, que son as que teñen que facer. E como este grupo de goberno descoñece o que é a planificación e vai facendo e desfacendo pois a golpe de ocurrencias do que se lle ocurre, como dixen antes, temos un orzamento que está moi afastado da realidade e non só é na área de servizos sociais, é máis, que por non ter este orzamento nin siquera ten unha partida para pagar o conveniado coa Xunta de Galiza e para poder cumplir o convenio. E claro, en xaneiro chega a liquidación por parte de Xantar na Casa e dice, mira, debedes esta factura, hai que pagar esta factura. E aquí o goberno di, ah, atopouse co petate, como pagamos esa factura? Ah, non, non pasa nada, temos aquí a partida esta que se creou o ano pasado e non hai problema, facemos unha transferencia de crédito para esa partida e xa non hai problema. Ah, pero as técnicas e os técnicos da casa dixeron, mira, é que non tes partida. Tú dis que me estás levando para unha partida e esa partida non existe. E aí dixe, pero non te preocupes, sí que o vas poder facer. Vas poder facelo, pero a tramitación pois é toda máis lenta, leva máis tempo. Si tú esta transferencia podías facer rapidamente, ahora xa non. Esta transferencia, como tú non tes a partida, porque o grupo de goberno non ten a partida, vaiche levar máis tempo. Vai ter que ir a pleno, van ter que pasar 15 días de exposición pública. Isto é como quen come un chuletón. Non ter un orzamento o día, ter un orzamento prorrogado é como que hai que masticar, todo leva máis tempo, a veces o bolo alimenticio atragántase, non? Despois a dixestión tamén é máis lenta, e así é como funciona este concello non ter un orzamento actualizado. Todo é como un chuletón, todo vai así máis lento. Entonces, dille, mira,. Tú crea a partida, e por eso estamos aquí, crea a partida e dota de cartos, 40.000 euros, que é o que fai falta. E por iso volta o grupo de goberno a pedir papas á oposición. Pois que estea tranquilo o grupo de goberno. A oposición vaille dar ben masticadiño, vaille dar papas ao grupo de goberno para que esas persoas que están en risco de exclusión, para as persoas dependentes, non queden de novo sin o servizo. E fágano rápido, creen a partida, dótena de cartos e paguen o que deben. Vale, moitas grazas. Gracias, Ruth. Por parte do Partido Socialista, María, espera que che poño Chabelito aquí os 5 minutos. Espera. Por que non vai isto? Ah, ahora sí. Non iba o reloj. Cuando queiras, María. Encantoume a comparación de Ruth, moito máis que a do Madrid. Íballe a dedicar esta intervención ao alcalde para que vexa que existe boa vontade pola miña banda de non molestalo coas miñas intervencións. Aquí está, Gonzalo, esta é a miña intervención na segunda modificación de crédito que non querías debater porque deberían ser conxuntas, é 40.000 euros para o convenio coa Xunta de Galicia de xantar na casa. O Partido Socialista está a favor. Ben, gracias, sobre todo por a brevedad e tamén por votar a favor. Por favor, Ana Méndez. Vale, gracias. Bos días. Eu traía evidentemente unha intervención na que, por suposto, iba a reiterar pois todo o que se dixo tanto na anterior modificación de crédito como os outros compañeiros dos outros partidos políticos. Non a vou usar, aínda que se levou moito traballo para facela e para redactar as cousas se leva moito traballo. Pero, señora concelleira, igual do mesmo xeito que o outro día lle agradecín públicamente que se foran facendo pasiños para, por exemplo, algo que lle vimos reiterando dende fai tempo, que é a convocatoria do Consello Municipal de Servicios Sociais e que parece que, bueno, que xa se vai xa van avanzando, que xa falou, bueno, coas entidades sociais para por lo menos sentar unhas bases para que se volva formar ese Consello Municipal. Prégolle encarecidamente que, por favor, lle pague ás entidades sociais os cartos que teñen pendentes do 2022 e do 2023, porque lles fai moita, moita falta. Evidentemente, vamos votar a favor de esta modificación de crédito, pero reitero, prégolle encarecidamente que faga o posible para que todas as entidades cobren polo menos o que teñen pendente do 2022 e 23. Grazas. Tamara, quere dicir algo? Nada, pouco que engadir. No tocante ao que dixo Ruth, non me quedou claro co do bolo, o chuletón, se ao final va de la apoiar ou non, non me quedou moi claro, creo que te fuches un pouco. Pareceume entender que a ías apoiar co do bolo alimenticio, o que pasa é que volvedesvos a contradicir, porque entonces o señor Seara dixo, eu fui moi claro, mentras non teñamos presupostos non vamos a aprobar nin nada de todo isto, pero segundo o tema que sexa así ou non, entonces pois dálles igual, non sei, ver os policías espidos, pero non lles dá igual ter o comedor cando é un convenio, bueno, cando xa de sí é un convenio aprobado por pleno, con varias plurianualidades. Pero bueno, nada máis. E logo, con respecto ao que dixo Ana, bueno, agradecer o que dixo con respecto ao Consello Municipal, aínda que sea fora do tema que nos ocupa, que é a transferencia, e logo no tocante ás entidades sociais de 2022 e 2023, sabe que tamén estamos a traballar niso para que estas entidades poidan cobrar do mesmo xeito. Moi bien. BNG? Moitas grazas. A ver, vostede dixo antes que, bueno, que é unha tontería ter uns orzamentos que lle vai moi ben sin os orzamentos... Por el debate. Que No, eso es falacia lo más bajo. Yo no dije que era una tontería no tener presupuestos. Es que es increíble. Entonces, e que menuda tontería de cousas que traemos aquí. Dice que por qué traemos esto, tiñamos que traer todo xunto, 40.000 euros, 150.000 euros. Oiga, mira, vostede débelle a traballadores deste concello 40.000 euros a varios, e 50.000. Por que non lle paga? Por que non lle paga eso que lle debe? Porque si non votáis é en contra nada? vosotros. Si non é nada, por que non o fai? Ter un orzamento é moi importante, porque, mira, os traballadores deste concello cobran tarde, mal e arrastro. As empresas proveedoras cobran tarde, mal e arrastro. Ademais, temos en precario as concesións, o que está provocando que despois teñamos que pagar moito máis. E nos casos dos servicios sociais pasa o mesmo, tarde, mal e arrastro. Outras nunca. As entidades do terceiro sector que teñen dereito a unha subvención e como o orzamento non está ben non poden, tarde, mal e arrastro. Os alumnos do comedor, que en outubro, en setembro comeza o cole e xa teñen o comedor, tarde, mal e arrastro. Hasta final de ano non poden acceder ao comedor moitos deles. Entonces, as axudas de emerxencia, que son de emerxencia, neste concello, tarde, mal e arrastro, porque hai que facer hasta dúas modificacións nun mesmo ano. E tarde, mal e arrastro, tarda máis de 6 meses o que tiña que ser dun día para outro. Fai falta un orzamento, é necesario para que as cousas vayan ben. Sí que é necesario, non? Oh, como me vai indo ben agora, pa que me vou esforzar? Non me merece a pena esforzarme. É un consello do BNG. Fíjense qué criterio tiene una persona que lleva en este ayuntamiento más de casi 6 años diciendo que cuando tenían que ser las emergencias sociales de un día para otro, de un día para otro, pero si tiene que pasar por diversos departamentos. Linguaxe, unha metáfora. Tienes diversos departamentos y cada uno tiene hasta 10 días para contestar, si no es urgente. Hasta 10 días hábiles, no naturales. Y dice de un día para otro, por flipar. Bueno, ha dicho usted, luego te contesto, pero ha dicho, por ejemplo, usted decir, yo Es falacia del hombre de paja. Yo nunca dije que no tener presupuestos no era importante. Yo digo que hacer obras es más importante, es lo que dije. Vale. Y luego, si no hemos pagado ciertas facturas, es, entre otras cosas, porque vosotros habéis votado en contra. Menos mal que hemos tenido abstenciones o votos a favor del Partido Popular, y eso permite, obviamente, hacer eso. Es que si fuera por vosotros estaba todo sin pagar. ¿Qué es lo que queréis? Colapso total del ayuntamiento, para ver si así tenéis una opción electoral. Porque vuestra única opción es el colapso del rival político. Si no, el BNG, su vocación es la oposición, porque no valéis para otra cosa. Porque sois unos inútiles. Sois inútiles. Por favor. El PSOE, María. Puedes defenderlos, María. Sí, sí, hombre, por suposto. As facturas que non se pagan non dependen da oposición. As facturas que non se pagan... Mira, tes sen pagar as mesas de ping-pong. Non viñeron ao pleno. Alguén viu unha modificación de crédito en mesas de ping-pong. É que cando... Eu penso que isto xa o teño dito, eu sinto moitísimo ser reiterativa, pero cando non segues o procedimento administrativo de contratación axeitado, logo as facturas váranse no Concello de Ourense. Non ten absolutamente nada que ver, por moito que te empeñes, cunha falacia de falso dilema en culpar a oposición, a responsabilidade é túa. As mesas de ping-pong foron cousa túa, dixeches que eran unhas mesas de ping-pong, 8.000 euros debes. Falso dilema, falsa dicotomía. Ou falsa dicotomía, así como queiras. Todas as cousas que están sen pagar, tes un montón de asistencias técnicas sen pagar, que che encantaban cando estabas na oposición. Non, pero eran asistencias técnicas xurídicas, tamén as tes sen pagar. Tes sen pagar gastos de procuradores que non teríamos que pagar se non tiveramos que afrontar contenciosos administrativos neste concello. Eu non vin nada deso que haxa sido votado en contra ou sometido a debate plenario e que a oposición se opuxese. A oposición votou a favor de todas as modificacións de crédito que non tiñamos por qué facelo. Non tiñamos por qué facelo. Ti non o facías cando formabas parte da oposición, porque che daba igual o que pasara neste concello. Votamos a favor todos os que estamos aquí de todas as modificacións de crédito de servizos sociais. Están sen pagar axudas a comedores escolares. Está sen pagar Becas, poucas, certo? Porque a pesar do alcalde de Ourense, hai concelleiros no goberno municipal que tentan sacar as cousas adiante e hai traballadores e traballadoras públicos que coa súa vontade sacan adiante este concello, a pesar de. Entón, por favor, é moi fácil decir é que todo é culpa do PSOE e do BNG. Non é certo. Todas as facturas, ou a meirande parte das facturas que están sen pagar neste concello é porque están mal contratadas ou sen contratar. No. Sigue. No, ya está. Nada. Es que me pareció pouco. Lo sincronizaste. Bueno, por favor, Ana Méndez, un segundo. A ver, pero lo que no oíste, pero María, lo que no puedes hacer es, empezabas hablando, de repente acabaches, cortouse o micro e dijiste, me quitaste el tiempo. Tenías que haber dicho, quitáchesme o tempo. Pois si no, ¿me entiendes? No puedes tener dos idiomas. Uno el oficial para quedar bien y otro ya el natural, el interno que es el castellano. Tenías que haber dicho, quitáchesme o tempo. Dijiste, me quitaste el tiempo. Claro, después de hablar tanto gallego me chocó. Tienes que entenderlo, ¿eh? Bueno, por favor, Ana Méndez, cuando quieras. Nada, eu solamente dicir que non nos desviemos da modificación de crédito, que non quero dicir que non sexa importante todo o que estamos a falar, pero paguemos, por favor, estes 40.000 euros e reitero, prégolle, por favor, señora concelleira, que lle pague ás entidades sociais o que teñen pendente do 2022 e 2023. Grazas. Bien. Y nada, simplemente decir que lo que decía siempre con esas mentiras de que las concesiones en precario se paga más, no, no se paga más. A lo mejor el servicio no es el óptimo porque las nuevas concesiones son mejores, pero no se paga más. Muchas veces, la mayoría de veces se paga menos porque las nuevas concesiones se licitan, tienen realmente precios las concesiones en precario tienen precios anticuados de los nuevos servicios. Vale. Condiciones anticuadas, no precios anticuados, que los precios tienen que ser reales, condiciones anticuadas, que es distinto. Bueno, vamos ya entonces a votar esta moción de crédito, por favor. Votos a favor por unanimidad. Nos vamos ahora con las mociones, que como decimos, la moción 6.4, hay la 6.3, 6.4, 6.5 y 6.6. La 6.4 pasa a ser la 6.6, digamos. Y ahora vamos a empezar entonces por la primera moción, que es moción del Grupo Municipal Socialista para instar a Xunta de Galicia a manter a escola oficial a Casiña do barrio das Lagoas e a planificar axeitadamente a prestación sanitaria durante a execución das obras de reforma do Centro Integral de Saúde Novo a Santos en Ourense, que é en Juan 23. Realmente esta moción produxo realmente casi un cortocircuito no que no resto da corporación, porque realmente é unha moción donde non traes unha moción con sentido claro, porque son temas totalmente distintos, o sea, totalmente distintos. Nin siquiera podría ser unha moción que se votara por puntos, porque, non sei, a ver, é realmente un Frankenstein isto, unha fricada. Pero bueno, por iso a xente á hora de votar vai ter problemas, porque pode estar facendo unha cousa e a facer de outra que é totalmente contraria. Non se permite a votación por puntos, así que temos que votar conxuntamente. Vai estar Aníbal o teniente alcalde nesta moción e a seguinte. E bueno, por nada. Vamos entonces a empezar xa co turno que leva Natalia Beneite do PSOE. Entonces son 5 minutos cando queiras. Bo día a todos e a todas. Alcalde, antes de que se marche, por suposto que isto non é unha fricada, e o que realmente é unha fricada é que vostede, como alcalde de Ourense, en dous temas capitais para a cidade, se poña sempre de perfil e non dé a cara. Eso sí que é unha fricada. Do demais, eu o que agardo é consenso e apoio por parte da corporación a dous temas que veñen xuntos, porque no último mes hai unha especial preocupación que afecta a moitísima veciñanza desta cidade, a moitísima, quizáis a unha terceira parte da nosa cidade, precisamente por actuacións que a Xunta de Galicia, neste caso, está a acometer ou ten en proceso a acometer. E refírome claramente ao peche da Escola Infantil A Casiña no barrio das Lagoas e tamén á inminente demolición para a súa reforma integral do CIS Novoa Santos na rúa Xoán 23. Na primeira quenda empezarei pola Casiña e Que decir disto? Primeiro, en Ourense temos que coñecer todos que hai en total 24 escolas infantís, unha oferta totalmente insuficiente para os cativos e cativas en edade de 0 a 3 anos, e desas 24, 7 son de titularidade pública e 17 son de titularidade privada. Entre estas 17, unha delas é a Escola Infantil A Casiña, que se atopa no corazón do barrio das Lagoas, na rúa Vasco da Ponte, e que leva en activo case medio século, xestionada nos últimos 17 anos pola entidade que todos coñecedes, Cáritas Diocesana. Ben, esta escola infantil a día de hoxe conta con 41 prazas. A ela acuden 41 nenos e nenas e, polo tanto, dá servizo a 41 familias da nosa cidade, que a maioría viven no entorno do barrio das Lagoas. E tamén traballa nela un cadro de persoal de 7 persoas traballadoras que tamén levan moitísimo tempo nese posto de traballo e que agora do día para a noite ou da noite para a mañá, pois ven o seu posto de traballo en risco. E por que pasa isto? Porque a finais do mes de febreiro, Cáritas Diocesana, despois de que, bueno, como sabedes que a entidade que estaba xestionando actualmente, despois de rematado o prazo de matrícula desas persoas usuarias que ata o de agora levaban os seus nenos e nenas a esta escola infantil, comunicaba que a finais do mes de xullo decidía deixar esa xestión e, polo tanto, non estaba garantido e quedaba no aire, imaxinádevos os que sodes pais e nais e os que non tamén, que pasaría si tiñades pensado levar aos vosos fillos a unha escola infantil e vos dicen que o ano que vén xa non poderedes levala. Primeiro teríades que afrontar o problema de buscar outra escola infantil, que non é sinxelo en Ourense, e, por outro, por suposto, estando contentos e satisfeitos por proximidade coa escola infantil á que estaban indo, buscarte para conciliar unha o máis preto a 2 quilómetros do teu domicilio. Non é fácil. E por que non é fácil? Porque en Ourense, segundo os datos do ano pasado, hai un déficit total de persoas que se quedaron fora de máis de 150 prazas de educación infantil de 0 a 3 anos, que non é pouco. E por iso, loxicamente, porque a Escola Infantil A Casiña creemos que dá un servizo ou deu un servicio ata o de agora óptimo, instamos á Xunta de Galicia, que é a responsable, a que non se peche. Porque, primeiro, é unha dotación que non se entende outro uso que non sea o que ten. É unha escola infantil nun lugar privilexiado, nun lugar que é un oasis educativo para as familias. A dificultade da conciliación para esas familias afectadas é moi importante e creo que as decisións se deben planificar, organizar e sempre apostar por protexer aos que máis os necesitan. Ben, e por eso traemos esta iniciativa a pleno, e por eso tamén, vou dicilo, no día de onte no Parlamento de Galicia hai un acordo entre todos os grupos políticos alí representados para buscar solucións e non deixar a esas familias tiradas, planificar as cousas, aumentar as plazas de 0 a 3 anos de educación infantil en Ourense e, si é necesario, non deixar tirados aos pais, que Cáritas afronte seguir co servicio mentres a Xunta de Galicia non atope alternativa. Polo tanto, o que pedimos a este pleno. Desde Ourense, desde este concello, non podemos mirar para outro lado e deixar a esas familias e traballadoras afectadas sen garantirlle esa educación que necesitan os seus fillos. E, por suposto, agardo o apoio de todos e, pola miña parte, nada máis. Por contestarle antes lo que me decías, volvéis a hacer falacia al hombre de paja y poniendo en mi boca palabras que no dije, Natalia. Yo no dije que esta moción, que el tema de fondo fuera una fricada. Dije que el modo en el que presentáis esta moción es una fricada, pero no desde luego lo que se debate ni la problemática. Entonces no engañes para intentar conseguir rédito político, que en cualquier caso tampoco te está dando frutos. Bien, por favor, ahora es el turno del BNG. Será Ruth Reza, una aliteración. Ruth Reza, un segundo, por favor. Pérdome moito coas súas falacias. Que ten un gran libro de falacias. Dígollo en serio. Ahora ya con la inteligencia artificial la puedes poner y ya te salen solas. Non sei, pero eu xa Bueno. Non sei, non me dá cabeza para tanta falacia. Cuando volvamos a implantar a Universidade Popular, hacemos un curso de falacias. Bueno, pois eu agradézollo, porque eu de verdade, que non sei, debo ser así que non me dá. Bueno, venga, cuando quieras, por favor. Bueno, entonces, é unha moción moi densa a que trae agora ou a que trae o Partido Socialista. É verdade que poderían ser dúas mocións, non solo unha, non? Pero xa de ser así unha moción tan densa tamén se lle poría ter engadido a planificación sanitaria do desplome este que se está producindo no materno infantil, ese desplome así indefinido, aleatorio, que non se sabe cando vai a caer, e que provoca que o presidente da Xunta diga: ah, no, si está funcionando e que eso está aberto, está ben. E 24 horas máis tarde, no, eso, sí, eso hai que desaloxalo, no? Eso, ou tamén o do medio vial, ese que van facer de conexión entre o Chou e a Nacional 525, que tamén vai ser medio, non vai ser inteiro. Pois eso, que poderían ser dúas mocións, pero a verdade é que, vendo a moción que pon o foco nun tema que, ou saca a luz o feito de que tanto para o Partido Popular como para Jácome, pois a verdade é que pouco lle interesan os veciños e as veciñas de Ourense e as súas preocupacións, non? E o que é tamén Ourense. Porque o Partido Popular tráenos proxectos low cost e despois o alcalde, digui, digui, di, todo co de comer hoxe, o alcalde pois traga co que lle mandan. Protesta, pero tragar, traga. E poderíamos dicir, é responsabilidade do Partido Popular que non teñamos suficientes prazas na educación infantil no ciclo de 0 a 3 anos? Home, pois sí, é responsabilidade porque eles están gobernando a Xunta de Galicia dende fai moitos anos pois teñen unha responsabilidade con que en Ourense non haxa suficientes. Que fixo? Pecha Cáritas, a escola infantil da Casiña, vale? Pois é unha entidade social, decide pechala, bueno, pechouna, non? Pero fai algo o Concello por paliar esa situación, ese déficit de plazas? Pois tampouco fai nada. Respecto ao futuro centro, ao futuro CIS do Novo a Santos, é un proxecto low cost que trae o Partido Popular a través da Xunta? É un proxecto low cost, non? Bueno, é o. E despois que fai? Ah, surxe un problema á hora de planificar toda a atención sanitaria durante a súa construción, fai algo o Concello de Ourense? O alcalde Gonzalo Pérez Jácome propón algunha alternativa? Non, non propón ningunha alternativa. O único que di é, bueno, pois sí, así, non te preocupes que nós poñemos máis autobuses e xa está. É todo solucionado. A verdade é que o que pasou coa escola infantil da Casiña, que Cáritas decidiu pois pechar a escola infantil, que está en todo o seu dereito de pechar a escola infantil, pero a verdade é que as formas, sobre todo o xeito de comunicalo, pois a verdade é que non foi o axeitado, non? Aí pois non se avisou ben ás familias, nin ás traballadoras, as familias que tiñan feita a súa reserva de praza para o vindeiro curso escolar que o presentarán alí, porque son familias que xa están alí, pois díxoselles que non lles podían reservar a plaza porque ian a pechar en xullo, xa pasar, foi no Entroido, xa pasara un mes dende que moitas escolas infantís pois abriran o prazo de inscripción, o mellor pode ser que algunhas queden fora e non foi o xeito de actuar respecto ás traballadoras, o mesmo, hai 7 traballadoras para as que non lles dan unha saída. Despois a comunicación ao Concello e á Xunta non existiu por parte de Cáritas. É verdade que non teñen por que comunicalo, estou totalmente de acordo, pero é que Cáritas recibe centos de miles de euros do Concello, recibe millóns de euros de axudas públicas. Entonces, non sei, un pouco de, mira, vamos a pechar aquelo, aquelo queda sin unha escola infantil no barrio das Lagoas, quédase sin unha escola infantil, pois, home, un pouco de, non, son unha entidade social, un pouco de sensibilidade, non están obligados, xa o sei, pero un pouco de sensibilidade. E o que sí que pois parece ser unha boa nova é o acordo no que se chegou onte na Comisión de Política Social e Sanidade no Parlamento Galego, porque aí chegouse un acordo entre todos os grupos políticos para que Aumentar o número de plazas de educación infantil de 0 a 3 anos nese ciclo aquí no Concello de Ourense, e tamén para que se lle dera unha solución, polo menos que puideran continuar as familias que xa están, pois, que puideran continuar na escola infantil, e no caso de que non se chegara a un acordo, pois darlle unha solución a esas familias, e esperemos que polo menos pois que ese acordo se cumpla. A veces parece que a mobilización pois dá os seus resultados, porque é verdade que as familias tiveron así mobilizacións e desperta a sensibilidade. Vale, grazas. Gracias, Ruth. Por parte do Partido Popular vai a ser Inma. Ese. Cuando queiras. Buenos días a todos y a todas. Antes de entrar en materia, me gustaría también hacer un comentario respecto a la moción que trae hoy el PSOE, mejor dicho, mociones, porque aparte no se cortan un pelo, hasta lo presentan con dos epígrafes distintas. Dos temas completamente diferentes, empaquetados con calzador en una moción que más bien parece un trampantojo, porque es una trampa con la que intentan engañar a este pleno haciendo ver lo que no es. Porque, miren, hay dos opciones, o bien quieren presentar en una moción dos, o la otra opción es que los temas que tratan en esta moción no le parecen lo suficientemente importantes para traerlos en dos temas, en dos mociones separadas. Tienen que aclarárselo eso a los vecinos. Nosotros, desde luego, para el Partido Popular, tanto la sanidad como la educación de esta ciudad sí se merecen más que este mix sin sentido. Pero bueno, entrando en materia, con respecto a la escuela infantil de la Casiña, la Xunta comenzó a tomar medidas desde el primer momento que tuvimos conocimiento del cierre de esta escuela privada para este próximo verano. De hecho, desde el Gobierno gallego se va a garantizar que ninguna familia se va a quedar sin escolarizar para el año 25-26. Así se le informó a la escuela y a las familias, que lógicamente debían de solicitar la plaza, bien en una escuela pública o privada, según las preferencias, y se analizaría la situación de cada una de ellas, que va a estar vigilante la Xunta en cada una de estas 15 familias. Desde luego que en Ourense hay una red de plazas suficientes de 0 a 3 años para atender a las familias escolarizadas. Y, por cierto, plazas totalmente gratuitas. De hecho, somos referentes a nivel nacional en la escolarización de 0 a 3 años, gracias a la inversión de la Xunta de más de 65 millones. Pero, por cierto, 0 euros que aportan desde el Gobierno central. Entonces, me parece muy bien esa demagogia política en las mociones cuando estamos en la oposición, pero cuando están gobernando, como es en el caso del Gobierno central, aportan 0 euros. Y en cuanto al CIS, ¿de qué estamos hablando cuando hablamos del CIS? Pues bueno, hablamos de un proyecto de infraestructura sanitaria único para nuestra ciudad y para nuestra provincia. Hablamos de un centro moderno, de un centro práctico y de un centro que es necesario. Y hablamos de un proyecto público. De hecho, lo consideran de urgencia y de especial interés por la Xunta. De todas maneras, no hace falta ser experto en gestión sanitaria para ver que el Novo a Santos tiene muchas carencias y que necesita una remodelación. Eso lo vemos todos, ¿no? Pero la Xunta no solo va a hacer sustituir un centro de salud por otro, ni simplemente va a hacer una remodelación de chapa y pintura, sino que va a equipar a nuestra ciudad con un centro de referencia en el que va a invertir 14 millones de euros. La actuación va a constar de un edificio de hasta 13 pisos, con 7.500 metros cuadrados, pero lo más importante es que aumentar el espacio disponible se va a redundar en un aumento en los servicios. El área integral de rehabilitación, tanto de suelo pélvico como musculoesquelético, rehabilitación cardíaca, salud mental, que ustedes preguntaban, va a constar de 17 consultas, radiodiagnóstico, con diagnóstico por ultrasonidos, salas de ecografía y en el área de atención a la mujer, que también preguntaban, aparte del COP, va a ir 2 consultas más. Todo ello, más servicios con mayor accesibilidad. Pero aparte, el hecho de que estén agrupados los profesionales en un mismo edificio va a hacer que haya más formación especializada, más investigación y más docencia. Por tanto, entendiendo que este proyecto responde a una necesidad evidente que hay en nuestra ciudad y que refuerza la oferta asistencial de nuestra área sanitaria, lo que no entiendo es dónde está el problema. En el cómo, en el cuándo. Lo que sí está claro es que durante las obras que se van a hacer en el Novo a Santos, la labor asistencial tiene que traspasarse y repartirse a otros centros. Entonces, ¿cuáles son exactamente los cambios? Bueno, pues una parte se va a trasladar al Centro de Especialidades Concejo, que van a ser los médicos de familia del turno de mañana, pediatría y salud mental. Sí que es verdad que la capacidad del centro de Concejo es escasa debido a su antigüedad. De hecho, hay especialidades como dermatología que va a pasar al hospital de referencia, al CHUO. Pero eso ya pasó con otras especialidades, como en su día con traumatología, y sin problema ninguno y con un resultado muy positivo. Y el otro centro también que acogerá temporalmente va a ser el Couto, el Centro de Salud del Couto. Y ahí va a ir 5 plazas de los médicos de familia de turno deslizante y otras especialidades como van a ser farmacia, odontología, nutrición. Y ahí es donde, según ustedes, llegan los problemas, porque dice que se tensiona el centro de salud del Couto y sigo en la siguiente, si me permites. Perfecto, Inma. Vamos aí. Y por parte do grupo de goberno, espera, Tamara, espera un segundito, a miña compañeira Tamara, cuando queiras. Bueno, primeiro, reiterar as palabras do señor alcalde. Isto é unha moción que xa parte mal, ben mal feita, mestura temas, e as palabras da señora concelleira do PP, mestura temas, saben que non se poden votar por puntos, co cual podría condicionar un tema ou outro, non sei se é que non lle dan importancia a ambos os dous para que veñan por separado ou que non estaban interesados. E por outro lado, reiteramos a nosa posición en temas para instar a Xunta, cando todos os grupos políticos que temos aquí representación no Parlamento, que é donde se deberían debatir estes en vez de deixar de instar a Xunta, cando máis, cando isto xa se debatiu onte. Aínda así, consideramos este asunto de especial importancia para nós, xa que son dous centros que se atopan na nosa cidade, e vou reiterar a nosa postura mantida a semana pasada tamén na Diputación de Ourense cando se debatiu isto e o meu compañeiro Antonio Fernández o defendeu. Vamos a apoiar esta moción porque consideramos que evidentemente hai un déficit de prazas no primeiro ciclo de educación infantil na cidade de Ourense. Só hai que ver os datos, contamos con 6 escolas infantís de titularidade pública, 3 do Consorcio de Galiñas Azuis, outras 3 do Consorcio de Seguridade Social da GAS, todas elas cas prazas cubertas e con lista de agarda considerablemente elevada, dende que se ofertou a gratuidade do primeiro ciclo nas garderías privadas de Ourense, perdón, das escolas infantís de Ourense, 18, concretamente, prácticamente todas teñen as prazas cubertas e moitas delas tamén con lista de agarda, polo tanto estamos a mostrar o déficit de prazas ofertadas. No tocante a Cáritas, entendemos que non pode seguir, asumindo con fondos propios que deberían destinarse a outros fins sociais. Esta casiña naceu nun primeiro momento para dar cabida a meniños ou cativos de exclusión social ou que os seus pais estaban dentro dun programa de Cáritas e agora mesmo coa oferta gratuita non se contempla isto, é dicir, eses usuarios non teñen por que ser usuarios de Cáritas, pode ser calquer outro usuario independentemente da renta que teñan. Cáritas considera que os fondos propios de Cáritas son para destinar para fins sociais, de aí que non queira seguir cometendo estes fondos para isto pero si consideramos pois iso, que hai unha oferta insuficiente na nosa cidade, polo que vamos a apoiar esta moción. Si me consta que tanto o meu compañeiro falou co presidente, neste caso da Fundación San Rosendo, eu coa presidenta de Cáritas para saber a situación. Dende o primeiro momento, a presidenta de Cáritas se puxo en contacto coa Xunta para dar cabida a estas familias que quedaban sen praza, como así respondeu, dicindo que así iban a reubicar ou acoller. E logo creo que se está a buscar outra alternativa para, neste caso, a casiña. En canto ao persoal tamén están mirando de que non teña que haber ningún dos despidos, non como se dixo nin na Diputación nin aquí. Só é cuestión de falar, pois, neste caso, coa presidenta de Cáritas, que sempre recibe o teléfono a todos os que queren falar con ela. Neste punto non hai nada máis que engadir. E no tocante ao Novo a Santos, ninguén discute que hai que renovar estas instalacións. Ninguén. Son unhas instalacións que precisan dun fondo, dunha renovación estrutural, por non decir necesaria, que creo que van ata derrubar o edificio enteiro. Evidentemente, mentras isto se fai, hai que reubicar a xente. Isto é como cando facemos unha obra e os veciños que están nesa obra se queixan porque teñen ruido. Vale, se queremos obras temos que ter ruido. Pouco máis. Aquí hai que renovar o centro de saúde e mentras se renova, evidentemente os usuarios non poden estar aí. O único Sí estamos a favor de que haxa un consenso o maior posible nesta reubicación e causar, sobre todo, o menor malestar posible aos usuarios e aos traballadores. Por iso vamos a apoiar. No tocante ao segundo punto que instan da modificación, bueno, segundo deste tema, porque, como digo, aquí mesturamos temas. No tocante ao transporte urbano, isto é algo que xa está previsto. Continúa. Nada, 2 segundos. Porén, no tocante eso, a modificación das liñas do transporte urbano xa era algo que estaba previsto para o mes de setembro, como así lle fixo constar o noso alcalde o xerente de Sanidade, xa saíu a semana pasada, co cual tampouco pinta nada este punto aquí. Pero bueno, en todo caso, vamos a apoiar a favor porque consideramos importante estes dous centros para Ourense. Gracias, Tamara, por a exposición. Segundo turno para Natalia, cuando queiras, 4 minutos. Grazas, tenente alcalde. Ben, empezarei pola compañeira do Partido Popular, dona Inmaculada. A verdad que, falando claro, hai que ter papo dende o Grupo Municipal do Partido Popular para decir que nós traemos aquí dous temas nunha moción que afecta á Xunta de Galicia, entendo que lles moleste, e que para nós non son importantes. Por suposto que son importantes, igual que traballar, e ojalá tuveramos máis mocións que presentar polos problemas da cidade e non tiveramos que facer como o Partido Popular, que copia e pega la misma, ten dúas, presenta unha e, en fin, por terceira vez neste pleno. O sea, que de traballar e de defender os temas importantes da cidade, lecciones ninguna, e menos vostedes. Ben, tamén decirlle, con respecto á súa defensa da Xunta de Galicia, gustaríame que contestara a pregunta de por qué a Xunta de Galicia devolveu 22 millóns de euros de fondos europeos este pasado 2024 para crear 3.200 plazas públicas de educación infantil de 0 a 3 anos, algunhas serían en Ourense, devolveunas, sabe por qué? Porque non responden ao seu modelo de educación pública e gratuita para todos e para todas. Gustaríame que mo explicara. E con respecto ao Novo a Santos, que é outro tema que por suposto nos preocupa e que afecta a Xunta de Galicia, xa non é un tema novo neste concello. Presentouse un proxecto antes de utilizar a Lei Exprés para a reforma integral deste centro, que por suposto é necesaria e imprescindible, que chegou ao Concello de Ourense e que no momento que tiveron que informar os técnicos municipais, por suposto que os informes foron desfavorables. Porque para min, e para creo que todo o mundo, non é normal levantar un edificio de 13 plantas nese lugar concreto e que a todas luces vai ter problemas de accesibilidade. Sendo necesaria a obra, eu creo que non é o sistema, pero a Xunta apela á Lei Expresa, aprobouse no Consello da Xunta levar adiante esta obra, tamén os veciños dese entorno presentaron unha denuncia vía contencioso administrativa que aínda non se resolveu pola afectación ás súas vivendas, e dun día para outro anunciaron o inminente desaloxo dese centro e, de algunha maneira, unha pseudoplanificación de como iba a ser todo. Unha pseudoplanificación sen ter en conta aos representantes sanitarios e aos profesionais que traballan nese centro integral de saúde, nin tampouco aos usuarios e usuarias, que non son poucos, que fan a súa vía, bueno, prestan ou lle prestan a atención sanitaria nese céntrico lugar, non? E así pasa o que pasa, a Xunta de Galicia pensa que isto é o goberno do Partido Popular, pois como é necesario e é de interese público, ten que se facer como eles digan, pero hai que dialogar e hai que chegar a acordos. Hai unha falta de planificación moi evidente. O centro de saúde do Couto vai pasar de 9.000 pacientes a 19.000. E eso, perdónenme que lles diga, afecta o 30% da poboación de Ourense, non é pecata minuta. E que fixeron? Anuncialo e despois empezar a dialogar. Non, primeiro se dialoga, se chega a acordos e, por suposto, saímos todos en tromba, incluídas as persoas usuarias, que aquí a concelleira Tamara Silva estaba outro día na reunión, que, por certo, teño que decir, e decía ela antes, vostedes tiñan previsto o tema do reforzo de liñas que nos solicitamos. Mire, antes de que o alcalde anunciara Ese reforzo. Remata, Natalia. Ah, remato. Esta moción estaba presentada e vostede, cando asistiu á reunión, xa que o tiñan previsto, podía dicilo antes de que nos enteráramos polos medios de comunicación e lle quedara cara de póker. Xa, pero forma parte dun goberno no que non se enteran de nada, Tamara, non Tamara. se enteran do que fai o alcalde ou deixa de facer. Polo tanto, aquí, sendo dous temas importantes para todos e para todas, si me gustaría que houbera unanimidade política nos temas sanitarios, educativos e demais, e que se fagan as cousas ben, porque se xoga coa educación e coa sanidade das persoas desta cidade. Moitas grazas. Gracias, Natalia. Por parte do Bloque Nacionalista, segundo turno, Ruth, cuando queiras. Moitas grazas. Dende o Bloque Nacionalista Galego pensamos que o PP, que o que fai é traer proxectos loucos para Ourense, non só che chega con eso, senón que ademais toma as decisións unilateralmente, que é o que acaba de dicir Natalia, non? Como eles toman as decisións de xeito unilateral, xerando moito descontento e malestar entre a veciñanza, porque o que van facer co centro de saúde de Novoa Santos mentras está en obras para construirse o CIS, o que van facer é un tú a Londres e eu a California, pero ti ao Couto e eu <coughs> a Concello. Eso é o que van facer. E isto que supón? Pois supón a fragmentación da atención sanitaria que a día de hoxe se presta no Centro de Saúde Novoa Santos. E dende o Bloque Nacionalista Galego presentamos distintas iniciativas no Parlamento pedíndolle ao Partido Popular, que está na Xunta de Galiza, que reconsiderara todas estas decisións que tomara. Por qué? Porque vai en contra das bases da atención primaria para un terzo da poboación de Ourense. E non é só que xere malestar entre a veciñanza, non é que só non escoita a veciñanza, porque a veciñanza presentou unha serie de escritos á xerencia do que non obtiveran ningunha resposta, porque isto non é de hoxe, isto xa leva tempo. De feito, os técnicos do Concello tampouco se escoita a Xunta de Galiza, tampouco se escoita, porque os técnicos do Concello fixeron informes negativos ao proxecto do CIS de Novoa Santos. E fixeron informes negativos e non lle daban a licencia porque non cumplía co PXOM do 86, nin co PXOM que está actualmente en tramitación. Superaba os volumes, superaba as alturas. Entonces, que é o que fixo a Xunta? A Xunta o que fixo dixo, aplico a Lei 3, isto vaise facer sí ou sí, cumpla ou non cumpla coa normativa de ordenación que teñen a día de hoxe e a futura que van a ter no Concello de Ourense. Propúxolle algunha alternativa a Jácome? Non lle propuxo absolutamente ningunha alternativa. El moito presume de que ten ideas eureka, de que ideas eureka para as cousas importantes parece que non as ten, porque non lle propuxo absolutamente ningunha alternativa. É verdade que despois, cando se reuniu co xerente, dixo, ah, sí, todo, bueno, eran problemas relacionados coa fragmentación que se produce na atención sanitaria alí no Centro de Saúde de Novoa Santos a día de hoxe, pero non co proxecto, e sí que falaron de eso, e falaron de eso, e o único que dixo, vale, todo ben, eu reforzo os autobuses. Polo tanto, debe estar de acordo, porque se vai producir ese reforzo dos autobuses. Pois iso, dende o Bloque Nacionalista Galego pedímoslle no Parlamento Galego a Xunta, ao Partido Popular, que reconsidere as decisións que está tomando, que fale coa veciñanza, porque é verdade que o Centro de Saúde do Couto vai a asumir unha carga de traballo, unha poboación que é o doble do que está deseñado para atender dende, bueno, hai 10 anos que está aí o Centro de Saúde do Couto. Entonces, que o reconsidere. E é verdade que dende o Bloque Nacionalista Galego sí que opinamos que isto vai, este xeito de actuar o que vai facer é que a atención primaria neste momento se vexa máis precarizada do que está. E xa pois non hai máis que ir falar con moitos sanitarios que están traballando tanto no centro de saúde Novoa Santos como no centro de saúde do Couto que verdadeiramente están esgotados e estresadísimos de toda a carga de traballo que teñen. Nada máis, moitas grazas. Nós imos votar a favor. O BNG vai votar a favor da moción. Gracias, Ruth. Cerramos o teu turno e Inmaculada, cuando queiras. Bueno, señores del PSOE, hablaban en la moción y ahora lo han vuelto a repetir, tensionar el centro de salud del Couto, que pasaría de 9.500 a 19.000 cartillas. Lo dicen en la moción, lo vuelven a repetir. Por favor, no cuenten medias verdades porque hay muchos vecinos que nos están escuchando. Pasarán de 9.000 a 14.000 cartillas. De hecho, cada médico del novo va con su cupo y son 5 médicos de turno deslizante. De todas maneras, fíjese, en su momento que se inauguró el centro de salud del Couto y que estaba de gerente Eloína, decía que el centro de salud del Couto empezaría con 10.000 cartillas, pero tiene capacidad para atender hasta 18.000 vecinos. Ruth, si quieres luego te lo paso por si lo quieres leer. Por no tener en cuenta la Ley de Garantías de Prestaciones Sanitarias, que cualquier ciudadano puede elegir el profesional que le atienda en el centro que prefiera o que le resulte más cómodo. Es decir, que en cualquier momento la persona también que no le vaya bien el Couto puede cambiarse a otro centro. Y luego, en cuanto dicen que no fue consensuado con las partes implicadas. Mire, desde un primer momento hubo diálogo entre los profesionales sanitarios del Centro de Salud Nóvoa Santos y la gerencia. En todos los momentos y con las asociaciones de vecinos. Le digo más, hasta tal punto la negociación que a día de hoy no está cerrada y continúan dialogando continuamente. O sea que hay consenso y diálogo de manera continua. Ahora bien, resultaría de mayor utilidad que en vez de poner frenos a los proyectos e infraestructuras sanitarias para la ciudad de Ourense, propusieran medidas que facilitan este traspaso provisional. Por ejemplo, lo de los autobuses, lo que ponen en el cuarto punto. Qué pena que, como decía Tamara, es que ya salió como el alcalde se reunía con representantes de la gerencia para la mayor frecuencia de buses al centro de salud del Couto. O sea, que en ese caso ya van tarde. Pero bueno, es normal que existan ciertas tensiones cuando se producen cambios y sobre todo si son cambios considerables. Pero son cambios necesarios si queremos tener un centro de referencia como el CIS. El traslado de toda la actividad al centro de especialidades de Concejo, vuelvo a repetir, de toda la actividad es inviable. Lo dicen los técnicos y lo dicen los responsables de gestión. Entonces, lo que le pido es que remen a favor de una mejora del sistema sanitario en Ourense y que propongan medidas constructivas. Entonces, dejémonos de demagogia política, de una crítica vacía y muchas veces sin ni siquiera aval técnico. Y luego, con lo que respecta a las escuelas privadas, qué casualidad que ahora PSOE y BNG defienden la gratuidad de las escuelas privadas, cuando decían que drenábamos recursos públicos a esas empresas. Y ahora resulta que piden que las rescatemos. Es la gran coherencia del PSOE y el BNG. Y luego, lo de mezclar, señores del PSOE, aparte de las dos mociones en una, es que mezclan fondos europeos con el cierre de una escuela infantil privada. Mire, ya en el, sí, mire, en el año 2021 ya se advertía que estos fondos estaban mal diseñados, porque penalizan a Galicia, que precisamente es líder absoluto en escolarización de 0 a 3 años. De todas maneras, la Xunta de Galicia puso estos fondos a disposición de los concellos. ¿Y sabe cuántos concellos los solicitaron? Se lo voy a decir. Ribadavia, San Cibrao y Verín. Si ustedes estaban tan preocupados por esos fondos europeos, ¿cómo no es que los solicitaron desde cada uno de los concellos donde gobiernan? O incluso donde no gobiernan, como es el caso de Ourense, ¿cómo no trajeron una moción instando para que se solicitaran esos fondos? No han hecho ni una cosa ni la otra. Mire, es demagogia lo que hacen, una crítica vacía. Por favor, sean más constructivos. por el bien de todos los vecinos. Nosotros desde el Partido Popular entendemos la política de otra manera y decimos sí a un proyecto clave a nivel sanitario para nuestra ciudad y decimos sí a reclamar medidas que sean constructivas para facilitar el traslado de todos esos pacientes a otros centros, porque es un traslado provisional. Y decimos sí a no caer en el ruido y a no caer en la crítica barata, que lo único que hace es poner proyectos sanitarios para Orense. Y decimos sí a seguir siendo referente a nivel nacional en la escolarización de 0 a 3 años gratuita, pero no gracias a los 0 euros que vienen desde el Gobierno central. Muchas gracias, Inma. Segundo turno, Tamara. Si quieres decir algo. No, no, nada. Pues entonces ya sometemos esta moción 6.3 a votación. Sí. Teniendo en cuenta que faltan, me está recordando la oficial, o sea, la secretaria, que faltan varios concejales, en este caso, pues, sí, sí. Disculpar ao meu compañeiro José Ángel Vázquez Barquero, que por motivos profesionais ten que abandonar o pleno, vale? O sea, definitivamente. Sí. Vale, perfecto. Que anote, le damos tiempo a la secretaria, perdón, para que anote los ausentes. Y falta Javier. Sí, dime, Ana. Sí, eu tamén por motivos persoais do concelleiro de Javier Rodríguez Novoa, que tense que ausentar o resto do pleno. Tamén, vale, pois xa entonces xa contamos con eso. E o resto estamos todos. E o alcalde que non está tampouco. Vale, pois ben, procedemos entonces á votación. Votos a favor da moción. Efectivamente. Votos en contra e abstencións no Partido Popular. Como ben dixo o alcalde antes, a moción 6.4 pasa a ser a última que vamos a debatir neste pleno. Entonces saltamos a 6.5, que é unha moción do Grupo Municipal Socialista en apoio da manifestación máis atención primaria, máis atención hospitalaria e máis sanidade pública, convocada para o vindeiro domingo 6 de abril en Santiago de Compostela. Subimos un minutiño. Quen vai a defender? Natalia outra vez. Pois, cuando queiras tes a palabra. Grazas. Ben, seguimos ao fío de falar da defensa da sanidade pública. Dende o Grupo Municipal Socialista considerábamos moi oportuno precisamente nos últimos tempos falar delo en Ourense, porque quizáis Ourense, de todas as cidades de Galicia, é a máis damnificada precisamente da precarización, os recurtes na nosa sanidade pública por parte, e hai que dicilo así, do Goberno da Xunta de Galicia. Ben, como sabedes, o pasado mes de xaneiro en Vigo convocábase, levábase a cabo unha mobilización pola defensa da sanidade pública que foi multitudinaria e promovida, entre outros, pois, pola plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia. E por qué? Porque a xente saliu ás rúas para expresar a súa disconformidade con esa política sanitaria da Xunta? Pois basicamente porque a situación da nosa sanidade é crítica en moitos aspectos e está a empeorar sustancialmente nos últimos anos. Falamos a día de hoxe de listas de esperas inasumibles, de demoras que non se recordaban en canto á atención primaria, de falla de recursos humanos e materiais, de eivas especialmente nunha materia que nos preocupa a todos e a todas, como é a atención á nosa saúde mental, e tamén pois con políticas que ao final causan un déficit de persoal sanitario na nosa comunidade autónoma, entre outras moitas cousas. Ben, estamos ante unha crise sen precedentes da atención primaria e o vemos todos, é digamos que a saúde de proximidade para todos os veciños e veciñas, é a rede de atención máis importante en primeira instancia, e a todos os niveis en Galicia pois estamos bastante rezagados. Somos a terceira peor comunidade autónoma en canto ao ratio de médicos e de médicas, somos tamén a terceira peor comunidade autónoma en canto ao ratio de enfermeiros e enfermeiras, estamos ante o peor ratio de profesionais de toda España na área de saúde mental, e podería seguir así hasta el infinito. O déficit de matronas por habitante tamén está por debaixo da media nacional, en pediatría non chega o 85% de prazas de atención primaria cubertas por pediatras, e todo isto pois fai un cóctel, un totum revolutum que a quen afecta é a todos nós. A sanidade pública en Ourense a día de hoxe cae a cachos. Esta é a viva imaxe da realidade. Esta é a viva imaxe da realidade que vivimos. É un exemplo que vimos esta semana, pero que non é nada novo, desgraciadamente para nós. A aposta sanitaria da Xunta de Galicia, que, como vostedes din, piden medidas constructivas, máis ben trátase de medidas destructivas. O Hospital Materno de Ourense viviu algo que puido ser unha desgracia, fai ano e medio pasaba algo similar e o presidente da Xunta de Galicia este luns decía Decía o presidente da Xunta de Galicia que non había perigo, que todo estaba bajo control e que non pasaba nada. Non sei que ten que pasar en Ourense para que defendamos a sanidade pública como hai que defendela, para que nos deixemos de recortes e para que ante estas situacións non actuemos con contundencia. E digo por parte de todos os partidos políticos, neste caso o Partido Popular é o que goberna na Xunta de Galicia. Por iso hoxe queríamos falar deso, entre outras moitas cousas. Queríamos falar de que tamén o Concello de Ourense ten que tomar partido este goberno municipal. Xa sei que teñen un parlamentario en Santiago, pero bueno, a veces non o escoito ante certos temas ou polo menos non presto ao mellor non presto a suficiente atención. Pero o alcalde de Ourense e o goberno municipal teñen moito que decir. E solo abriron a boca nos últimos tempos para decir que os accesos ao Chúo non lle valen e que son low cost. Oigan, mire, aquí cáese o materno infantil. Aquí tamén nos pechan escolas infantiles. E eu creo que son vostedes unha voz autorizada porque gobernan. Non vale poñerse de perfil. Agardo que tamén pois se sumen a esta iniciativa de algo tan importante como é a sanidade pública e que o domingo todos os que queiran, independientemente do color político, salgan ás rúas a defender o que realmente importa. Gracias, Natalia. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Nerea, 5 minutos tes. Sí, quería aproveitar primeiro pa... Bo día. Quería aproveitar primeiro pra responder unha cousa que comentou Inma antes a respecto do Novoa Santos, do CIS, e é que é un espazo tan maravilloso e que vai quedar tan bonito nesa ubicación que os propios técnicos municipais recollen nun informe. Vou ler, eu por. A proposta arquitectónica non se atopa integrada no entorno, ao superar amplamente a altura máxima da cornixa permitida e dos edificios colindantes, e supón un impacto visual desproporcionado. Entón, bueno, tamén fanse as cousas super ben e cero low cost, pero todo o mundo se queixa e o PP que goberna super ben. En fin, hoxe falamos dunha cuestión central na vida das persoas, non falamos de sanidade, que é unha preocupación real para a sociedade galega no seu conxunto. O chamado á mobilización do vindeiro domingo representa o berro de milleiros de persoas que estamos cansas de vermos como se desmonta peza a peza o noso sistema sanitario público. Non podemos permitirnos máis silencio, máis parches, máis inacción, porque isto non é unha crise sanitaria, non. É un derrubamento planificado e un desmantelamento deliberado da sanidade pública galega. Listas de agarda inasumibles, atención primaria colapsada, recortes en saúde mental, falta de investimento en persoal, falta de financiamento. Non é algo casual, non colapsou de súpeto o sistema sanitario, é o resultado de 16 anos de políticas contra a saúde, non? Contra a vida. O Partido Popular recortou entre 2009 e 2025 1.916 millóns de euros en atención primaria. En atención primaria, que pensamos que é o piar fundamental da sanidade, non? Porque resolve entre o 80 e o 90% dos problemas de saúde e, ademais, teóricamente, no estadio temperán. E recibe tan só o 11,79% do orzamento en sanidade. O 50% do persoal de enfermería ou medicina de familia é temporal. A ratio de enfermeiras en Galiza é 5,13 por 1.000 habitantes, máis baixa que a do Estado, que é 6,3, e máis baixa que a de Europa, que é 8,8. Se algo demostran estas cifras é que o goberno galego perdeu o norte a respecto da xestión sanitaria. E a indignación que vai percorrer Compostela este domingo é a que se vive nos centros de saúde de Ourense, é a que se vive nas urxencias do Chúo, é a que se vive cando caen os teitos do materno infantil, a que vivimos coas ratas. A indignación por non poder conseguir unha consulta de pediatría para as nosas crianzas, ou de atención primaria, ou a de estar meses agardando pola primeira consulta externa. E o que está pasando dista moito de ser unha casualidade. É o resultado de políticas que priorizan o privado sobre o público, que debilitan e desmantelan os hospitais comarcais para centralizar servizos nun chúo que nunca é suficiente, que deixan morrer a atención primaria. Perdíme porque cambiei de... Perdón. <laughs> E aquí en Ourense vímolo claramente, non? Cando se pecharon centros de saúde, sabendo que se ia obrigar a moita poboación a desplazarse dúcias de quilómetros por toda a provincia para ter unha consulta sanitaria, cando se suprimiron prazas de pediatría, sabendo que iso ia afectar ás crianzas e a saúde das crianzas, coa falta de especialistas no Chúo, que provoca que haxa casos que teñan que ser derivados directamente a Compostela ou a Vigo, ou que a xente directamente vaia á privada, cando intentaron pechar o paridoiro de Verín e que cando cun gasto de 10 millóns de euros só haxa 20 camas na UCI. 5.931 persoas, unha cifra que nos debería facer reflexionar a todas. 5.931 persoas que, segundo os últimos datos públicos, están en lista de agarda cirúrxica na nosa área sanitaria. 27.671 persoas en lista de agarda para consulta externa. Case 6.000 veciñas que levan meses, algunhas incluso máis dun ano, agardando unha operación que lle pode salvar a vida, unha operación que vai mellorar a súa calidad de vida. Case 28.000 persoas e veciñas que agardan por unha consulta externa. E mentres todas agardamos a nosa cita, a nosa consulta, a nosa operación, o goberno galego gasta millóns en concertos coa privada. Eu non sei canto tempo máis ten que pasar para que entendamos que isto é un problema nacional, non é un problema de saúde pública, un problema de acreditar ou non nun modelo sanitario público e universal. Continúo. Perfecto, Orea, véxote super pendiente do crono, sabes que si te pasas un pouquiño non pasa nada, entonces. Vale, perfecto. Por parte do Partido Popular, Ana, cuando queiras. Bueno, miren, vou a falar para os dous partidos políticos, tanto para o PSOE como para o Bloque Nacionalista Galego. Vostedes, volvemos ao de sempre, son os do non. Se non se fai, porque non se fai. Se se fai, faise mal. E todo o que se fai é low cost, que, por certo, señora concelleira Ruth Reza, tan nacionalistas que se erixen vostedes, moito lle gusta usar anglicismos, porque está co low cost pa arriba e pa baixo. Os que tensionan son vostedes a xente. Son vostedes que a falta dun discurso con sentido usan o tremendismo para tratar de enganar a cidadanía. Miren, estamos nunha democracia, por si non o sabían. E como tal, cada cidadán ten a liberdade de opinar, de manifestarse e de defender as súas ideas sen que ninguén llo impoña. Por sorte, nunha democracia tamén cada quen decide se quere ou non participar nunha manifestación e se quere sumarse ou non a un movimento social ou político, que, por certo, o seu non se suma moita xente. Polo tanto, traer a pleno esta moción non ten ningún sentido, porque traer a pleno esta moción tratando de obrigar ou de incidir nas decisións da xente non só é totalmente innecesario, senón que tamén desvirtúa o verdadeiro papel das institucións. O Concello está para resolver as necesidades da xente e para xestionar a nosa cidade. Non está para publicitar manifestacións. Para iso poden facer vostedes mesmos uso das plataformas e da difusión a través dos medios para sensibilizar a cidadanía. Pero ao Concello non lle compete esta función, nin influir na liberdade de decisión da veciñanza. O único obxectivo que teñen vostedes, tanto o PSOE como o BNG, é atacar e desgastar ao Partido Popular. E iso xa lles digo que non o van a conseguir. Que, por certo, señor Seara, xa me gustaría a min saber se ao Bloque Nacionalista Galego e ao Partido Socialista, se Democracia Orensana lle pon un papel para asinar unha moción de censura na Diputación, xa me gustaría a min saber o que farían vostedes. Porque no Concello, co Partido Popular non lles interesa pactar para facer unha moción de censura. Co Partido Popular nin auga, pero para botar ao Partido Popular sí que lles encantaría pactar co alcalde. Entón, polo tanto, o que están facendo con mocións deste tipo. É desviar totalmente a atención dos problemas que temos na nosa cidade. Teñen o Parlamento para debater sobre a xestión da Xunta, pero se vostedes queren falar aquí da Xunta, pois falamos, non hai ningún problema. E o Partido Popular en Galicia traballa constantemente para mellorar a sanidade pública, e non o digo eu, amósano os datos. O orzamento do Sergas aumentou un 45% desde o ano 2009. E isto non só se reflicte no aumento das infraestructuras sanitarias, senón tamén no incremento de persoal. E é algo que non pode pasar desapercibido. Nunca antes tivemos tantos profesionais traballando na sanidade pública. Temos 7.500 profesionais máis traballando na sanidade pública respecto a cando gobernaba a esquerda. Por suposto, isto tamén se ve reflexado no sector de atención primaria, onde dende o 2018 o goberno galego aumentou en 450 millóns de euros o orzamento destinado a este sector. É unha decisión política que beneficiou directamente á cidadanía e aos profesionais. Por tanto, a moción que estamos a debatir é tamén un intento de desviar a atención, que é o que fan vostedes sempre, das melloras reais que se están facendo. Non se pode seguir atacando a Xunta cando a realidade nos demostra que se está a invertir en mellorar a sanidade pública. Caramba, clavaches o tempo. Por parte do grupo de goberno, Armando Ojea, o noso deputado, cuando queiras. Gracias, teniente alcalde. Bueno, a moción propón pois que o Concello, como institución, anima a xente a ir a unha manifestación pasado mañá. Eu vou empezar dicindo que pasado mañá é o día de San Lázaro, un día tradicional, e que o propio Concello, o grupo de goberno, entendo, quero dicir, pois ten programadas diferentes actividades nesta cidade, moitas das cales son totalmente tradicionais, como as procesións, a quema das madamitas, a compra de rosquillas, etcétera, etcétera. A tradición, Por favor, non. pois, é a que é, as tradicións hai que respetalas e por eso o grupo de goberno, pois, lóxicamente, programou actividades para ese día, o que pasaría se non as tuvera programado, así como que tamén hai festas nalgúns barrios. Dito isto, vou coincidir co espírito da moción en que efectivamente a sanidade galega é unha das principales preocupacións da cidadanía, e tamén que é moi millorable, en eso se está pois totalmente no debate político a nivel parlamentario. E tamén coincido co que dixo a señora Portobado do Partido Socialista de que todas as deficiencias, que son moitas, na sanidade galega están especialmente acentuadas na cidade de Ourense. Todos coñecemos pois esas deficiencias que son postas de manifiesto fundamentalmente polo Bloque. Eu aquí penso que o Partido Socialista quere apuntarse un tanto porque ve que o Bloque Nacionalista Galego lle está levando a dianteira neste tema, o Bloque Nacionalista Galego está sendo especialmente combativo co tema da sanidade en Galicia, e non de ahora, xa foi no siguiente, no, na, na pasado, no pasa, na pasada legislatura. Eu penso que esa foi unha das claves do éxito electoral do Bloque Nacionalista Galego nas últimas eleccións autonómicas, porque deixaron un pouco de lado as esencias ideolóxicas do partido, polo menos de cara á galería, e centráronse nos problemas da xente, nos problemas da cidadanía, dos cuales, lóxicamente, pois, as listas de espera, a falta de pediatras, a falta de moitos facultativos en diferentes áreas da autonomía, particularmente da provincia, pois, é totalmente coñecida. As deficiencias en atención primaria, que aínda se trataron onte, no caso concreto de Ourense, pois a demanda que levamos facendo do centro de salud do 21, o que pasou outro día no materno infantil, que tamén o temos tratado, e que é unha mostra, efectivamente, é un icono. Digamos, da discriminación de Ourense nesa clase de infraestructuras sanitarias. Dito esto, tamén lle quería recordar ao Partido Socialista que nas deficiencias que hai no sanitario tamén ten moita responsabilidade de Madrid. O goberno do Estado pois tamén contribuye ao incremento da falta de calidade asistencial pois polas súas competencias, como son o caso pois, das responsabilidades dos MIR, etcétera, etcétera. O sea que a manifestación igual tamén había que facela tamén pois, exixíndolle ao goberno central o cumprimento das súas responsabilidades, pois, tamén en materia sanitaria, como tamén en outras, no tema da dependencia, que tamén ten aí unhos cartos sin aportar, que tamén son moi necesarios. Quere dicir que, volvo a repetir, que penso que o Partido Socialista quere tomarlle dianteira ou pretende tomarlle dianteira ao Bloque neste tema, e hai que reconocer que o Bloque é o que está traballando a nivel autonómico nesta clase de demandas da oposición pois, máis forte. Dito isto, eu tamén coincido co que dixo a señora portavoz do Partido Popular, que parece un pouco extraño que desde unha institución, desde un ambiente institucional, se promova ou se trate de promover a asistencia a unha manifestación. Eu, se fose un potencial manifestante, desconfiaría, porque cando unha institución, porque en principio as manifestacións fanse contra o poder, non? Ou contra as institucións que funcionan pois mal. Cando a propia institución se ascribe ou se pretende ascribir a unha convocatoria a unha manifestación, é un pouco sospeitoso. No, eu penso que efectivamente as manifestacións convoca as que nas convoca, e tamén coincido co que dixo a portavoz do Partido Popular, que non podemos ser paternalistas e dicirlle á xente o que ten que facer. Efectivamente, nós vamos dúas frases e logo sigo. Tampouco lle vamos dicir á xente que vaya ao San Lázaro, tampouco lle vamos dicir á xente que vaya á procesión, tampouco lle vamos dicir á xente que non vaya á manifestación de Santiago. Vamos a respetar a liberdade da xente, que entendemos que é adulta, e que non necesita de paternalismos. En principio, pois, como dixen, temos que ter en conta que a propia cidade ten unha serie de actividades e non lle podemos dicir á xente que vaya para outro sitio ese día. Nada máis, gracias. Gracias, Armando. Baixamos un minutiño e damos a palabra á portavoz do Partido Socialista, Natalia, cando queiras. Bueno, primeiro dirixirme ao último. Señor Ojea, a verdade é que é increíble a súa visión política, agradecerlle o seu apoio a medias, pero, bueno, apoio a todas luces. E nada, dicirlle que o San Lázaro e as Madamitas e a programación da cidade, que en moitos casos ten unha tradición cultural e que, como ben vostede sabe, xa existía antes que Democracia Ourensana. E non creo que haya que dicirlle á xente que disfrute da data, ni moito menos, por favor, molestalos porque se manifesten para defender a súa sanidade pública. Pero, bueno, con respecto ao Partido Popular, señora Voceira, vexo que lles encanta que traigamos temas relacionados coa Xunta de Galicia ao Concello de Ourense. Pois xa lle digo que imos traer máis. Todos os que sexan necesarios, porque ademais, si lle encanta, ca súas obras de baixo custe, imos decir, pois temos para dar e tomar. De feito, nos últimos anos, eu diría que polo menos, ao mellor, máis de 10, 15 iniciativas temos traído os partidos políticos, incluso creo que Democracia Ourensana trouxo algunha, porque non nos podemos permitir que Ourense sexa unha cidade de terceira por parte do goberno autonómico. Nós, polo menos, non o imos a permitir. Por que nos diriximos a vostedes e ao Partido Popular? A quen lle compete a prestación sanitaria na nosa comunidade autónoma? Nin a Pedro Sánchez nin a Gonzalo Pérez Jácome. Compételle ao presidente da Xunta e ao goberno da Administración autonómica. E por que lle compete? Pois pregúntelle aos veciños e veciñas si prefiren escoitar os seus datos ou prefiren ver canto tardan en pedir unha cita para o seu médico de cabeceira, canto tardan para que lle den para levar os seus fillos e fillas ao pediatra, cuánto tardan cando teñen que operarse dunha rodilla para ir a un especialista, canto tardan en ter esa cirurxía. Eu creo que podería seguir así hasta o infinito. Que pasa cando vostedes ou alguén que coñecen vai a urxencias, está todo colapsado? Que pasa cando faltan médicos e médicas, enfermeiros e enfermeiras e persoal sanitario nos centros de saúde? Non sei, eu creo que lles compete a vostedes e os datos son datos. O que hai detrás dos datos son persoas. E a situación en Ourense é que se está a facer a nivel infraestructuras e prestacións sanitarias un tetris coa sanidade pública por parte do goberno do Partido Popular, que é o que leva ostentando esa responsabilidade, porque así o quixo a maioría dos galegos e galegas, os últimos 16 anos. E sabemos que canto peor lle vai ao sistema de sanidade pública, mellor para a sanidade privada, porque ese é o seu modelo, non a sanidade pública gratuita e universal. Hai que dicilo así porque é así. E non significa que ambos modelos poidan ser compatibles, pero nós entendemos que a sanidade pública é o primeiro e tiñamos un sistema pioneiro no seu día e que desgraciadamente vai a peor. Ourense é o proxecto piloto do desmantelamento da sanidade pública en Galicia. Aí están os datos e as imaxes. Temos moitas, non só a caída do materno. Tiñamos unha oportunidade no complexo hospitalario de Ourense para transformar co plan director que se aprobou no seu día esa dotación. E o único que se fan son parches. Outra cousa é que non o queiran ver. Non se pode defender o indefendible. E, por suposto, o Concello que Nada, acabo 0, O Concello pedimos, aparte de que a xente libremente se sume a esa manifestación necesaria este domingo, que o Goberno municipal tome partido neste tema capital. A nosa posición é clara: mellor sanidade pública, máis atención primaria e, dende logo, que a Xunta de Galicia comece a traballar e que mire especialmente para Ourense, por favor. Moi ben. Agora o BNG, por favor. Nerea Blanco, cando un segundiño. Cando queiras. Sí, dicía na súa intervención a concelleira do Partido Popular que o BNG tensiona a poboación. Eu creo que a poboación, pois non sei, se lle cae un teito enriba igual se tensiona sola, non? Porque non foi o BNG quen foi a arengar as masas para que se mobilizaran grazas a rolos de teta diante do materno cando se viñeron os teitos abaixo, pero bueno, en todo caso, moitísimas grazas. O BNG está encantado de ser quen tensiona e quen pon o Partido Popular o límite para que faga o que ten que facer, que é gobernar este país, non? Desde o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego hai uns meses trouxemos a cuestión da que falou antes Armando, do Centro de Saúde do 21, que é unha débeda histórica coa veciñanza da marxe norte do río, non? E eu, a verdade é que gostaría moitísimo, porque son usuario do Centro de Saúde da Ponte e agora vivo entre a Ponte e o 21, así nun territorio inhóspito para o resto do mundo, sí que me gustaría un montón pois que as miñas veciñas, o sea, ter dous centros de saúde e que as miñas veciñas e as miñas amigas poidan ter citas para as súas crianzas cuando requieren en pediatría, que poidamos ter analíticas no centro de saúde sin termos que desplazar ao Chuo sí ou sí. Gustaríame ter unha cita antes de unha semana. Gustaríame, non sei, poder recibir atención de calidade, non? E a respecto disto tamén, pois, por exemplo, en cuestións xa que nos afectan exclusivamente ás mulleres, pois tamén nos gustaría que si temos que facernos unha mamografía con urxencia porque temos medo a que un nódulo sexa outra cousa, pois que o sistema sanitario nos atenda, non? E non ter que pagar 200 euros na privada, que é o que facemos a maior parte, porque está en risco a nosa vida, non? Entón, bueno, pois, mentres isto non pase, pois efectivamente vamos seguir denunciando no Concello de Ourense, no Parlamento Galego, e, por suposto, o domingo en Compostela e todas as veces que faga falta na rúa, pois esta situación, non? Porque a sanidade pública é un dereito, non pode depender dos cartos que teñamos cada unha no bolsillo para ter mellor ou peor atención, e o dereito á atención é o que digo, é un dereito. Entón, nada, informar que, contra o criterio de Armando, informar que hai buses para ir a Compostela o domingo, que saen ás 10 do pabillón dos Remedios, e que eu libremente convido a calquera que queira vir á manifestación de Compostela a collelo, e ás 12, eu creo que se poden tomar as rosquillas. E manifestarnos creo que merece a pena e que a sanidade é cousa de todas. Obrigada. Gracias, Xerea. Cuando dices Compostela, dices Santiago, ¿no? Vale. Moi ben. Por favor. Ana Méndez do PP, cando queiras. Ben, señora concelleira do Bloque Nacionalista Galego, di vostede que están encantados de tensionar e de arengar as masas, como parece ser que outro día arengaban as masas de acaba de citar a Rolos de Teta, creo que había, se non, como me di a miña compañeira, creo que había 20 persoas. Son unhas masas incribles de Arrolos de Teta. Logo, despois, señora concelleira do partido, voceira tamén do Partido Socialista, cando a vostedes non lles interesa, os datos son datos. Pero cando lles interesan os datos seus, ou que vostedes di que son seus, ven que eses datos sí que teñen importancia. Pois eu vou a seguir dándolle datos. Mire, non houbo recortes na sanidade pública en Galicia, senón todo o contrario. Dende que o Partido Popular chegou ao goberno en 2009, os gastos en persoal aumentaron en 668 millóns de euros. Unha cifra que demostra que, lonxe de recortar, se fixeron investimentos reais no sistema sanitario público. Ademais, actualmente hai máis de 45.000 profesionais traballando na sanidade pública galega. De feito, para paliar o déficit de profesionais, o goberno galego foi pioneiro en habilitar a posibilidade de convocar prazas consideradas de difícil cobertura, ofertándoas en propiedade mediante concurso, sen oposición. Ademais, o goberno galego tamén leva ofertando dende a convocatoria de 2022 un total de 207 prazas formativas de especialista en medicina familiar e comunitaria. Señor Seara, lle pediría que... Gracias. Isto representa un incremento de máis do 135% na capacidade formativa galega desta especialidade en comparación co que facía o bipartito, que só ofertaba 88 prazas. En canto ás listas de agarda, o pasado ano 2024 alcanzamos cifras récord, tanto en consultas como en cirurxías. Concretamente, en cirurxías, superamos por primeira vez as 200.000 operacións, incrementándose un 5,6% do ano anterior. E por si non o lembran, cando gobernaba o bipartito, esto tamén son datos, no 2008 efectuáronse arredor de 170.000 operacións. O aumento dende entón é maior ao 17%, polo que poden ver que a capacidade da sanidade pública en Galicia non fixo máis que aumentar. De feito, Galicia sitúase como a terceira comunidade autónoma con mellores tempos de agarda cirúrxica, só por detrás de Madrid e País Vasco, mentres que no bipartito atopábase como a cuarta comunidade con peores tempos de agarda. Xa sei que isto non lle interesa. Chama a atención que agora veñan os partidos que gobernaban no bipartito, vostedes dous, a darnos leccións sobre as listas de agarda. E, por último, quero deixar claro que a plataforma que promove esta manifestación é unha entidade fundamentalmente partidista que non ten interese algún pola mellora da sanidade pública, senón que ten como obxectivo exclusivo atacar a Xunta e o Partido Popular. Grazas. E por último, xa no turno, será Armando Gea, de Democracia Ourensana. Armando, cando queiras. Gracias, alcalde. Bueno, como remataba na miña primeira intervención falando fundamentalmente pois da liberdade da xente para escoller o que fai un domingo calquera e particularmente este domingo de pasado mañá. A xente, pois, no exercicio das súas libertades, unha das libertades que ten a xente, liberdade política e o dereito á manifestación, e, loxicamente, pois, quen queira, quen estime oportuno, pois ir a esa manifestación ou a calquera outra, ten toda a liberdade. Nós non nos consideramos, desde o ámbito institucional, sobre todo, con autoridade para dicirlle nin que vaya nin que deixe de ir. Nós entendemos que as convocatorias, as manifestacións nese sentido podrían ser, en todo caso, desde o ámbito político, desde a sede dun partido político, pero desde o ámbito social, desde o ámbito institucional, pois é complicado posicionarse, sería complicado posicionarse en calquera dos dous sentidos. Esa manifestación seguramente a esa manifestación seguramente non asistirán solamente persoas co ánimo de demandar mellor sanidade pública, pois seguramente se sumarán pois tamén colectivos con outras reivindicacións, moi posiblemente pois a xente que se manifesta en contra da instalación de Altri, seguramente se asistirán pois quenes están en contra da reapertura da mina de Touro, etcétera, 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 con toda a liberdade e con toda, afortunadamente, estamos en democracia e esa é unha opción que ten a xente, paréceme incluso perfecto que traten de compatibilizar as dúas cousas. Como digo, desde o Concello, desde o Grupo de Democracia Ourensana, non vamos a facer o que pide a moción, de dicirlle á xente que vaya á manifestación, e tampouco vamos a instar, que é o segundo punto, ao goberno municipal a que faga algo que está facendo máis crítico. Eu penso que máis crítico que coa discriminación que ten a Xunta de Galicia nos gobernos de todos os colores, con Ourense, creo que máis que Democracia Ourensana non foi absolutamente ningún partido. Tamén sería curioso que desde aquí pois, instásemos a xente a ir á manifestación e non déramos exemplo, que cando se insta unha cousa dás exemplo. Eu teño pensado ir á procesión, eu a procesión non a perdo. Entonces, pois tampouco estaría capacitado pa dicir que se vaya a manifestación. Habría que pensar tamén que pensarán os negocios da cidade, a hostelería da cidade, pois si pedimos a xente que vacíe a cidade pa ir a Compostela a manifestarse. Hai unha serie de colectivos económicos... Perdón? Ah, no. Entonces, bueno, quero dicir que hai No, eu penso que estou dicindo bastante, está fastidiando e por eso trata de interrumpirme, trata de interrumpirme porque estalle fastidiando. Eu estoulle dicindo que non lle podemos tampouco dicir á xente que se vaya da cidade, cando incluso hai intereses económicos de determinados sectores comerciales que están esperando por ese día tamén pa facer pois o seu traballo. Entonces, a xente é libre de asistir a onde queira ese domingo. O goberno municipal programou unha serie de actividades como a queima de madamitas, a que animamos a xente a que vaya, unha vez que se diseñaron. Tamén animamos a xente a que vaya, a que queira, ás festas, a sesión vermú de Barrocás, e a xente que queira ir á manifestación que vaya e que disfrute do domingo. E nós, como non que di a moción, pois votaremos en contra. Gracias. Bueno, yo creo que Armando lo ha dicho claramente sobre la libertad. Es decir, yo creo que uno de los motivos por el que nuestros espectáculos tienen tanto éxito, nuestras fiestas, es porque nos basamos realmente en la libertad, que es lo que realmente la gente quiere libremente hacer y estamos atentos a lo que la gente quiere hacer. El decir que hay que ir a Santiago de Compostela a una manifestación, porque si no, no estás a favor de luchar por la nación pública, es pues de libro, es algo de libro de lo que es el chantaje emocional. En este caso sería de culpabilidad. Hay varios vertientes del chantaje emocional y una es la culpabilidad. La culpabilidad es o haces esto o es por esto. Entonces, para que no te sientas culpable o responsable, tienes que hacer la disyuntiva en la que yo te someto. Y eso realmente no es así. Nosotros tenemos unas actividades aquí este domingo, como bien ha dicho Armando, no lo voy a repetir, y por el momento cada uno es libre, pero desde luego no permitimos que el bloque, un partido que siempre mira a los demás por encima del hombro, te diga lo que tú eres o no lo que eres, dependiendo a una convocatoria a los que ellos deciden hacer. Pero ¿quiénes sois vosotros para marcar? O el PSOE es lo mismo, el PSOE sí. Bueno, é o mismo, a verdad. Entonces, ¿quiénes sois vosotros para marcar la moralidad de la gente? Pero si no sois nadie, y cada vez tenéis menos apoyos, y menos el PSOE, joder, que en Ourense históricamente consiguió bajar a un diputado en las elecciones autonómicas porque la gente realmente le da la espalda. Entonces, vosotros no sois quien realmente de decir quién se le pone la etiqueta de los que defienden a la sanidad y quién no. Por otro lado, las manifestaciones. Yo creo que las manifestaciones hay que utilizarlas como recurso. Es decir, si se utilizan muy a menudo, pues pierden su fuerza, ¿no? Entonces, nosotros no estemos en contra de las manifestaciones, pero creemos que es mucho más efectivo las manifestaciones en las urnas. Ahora, si una vez hay que hacer, obviamente, un grito, un clamor. la ciudad por un tema puntual, se debería hacer. Pero si se hacen muy a menudo, pierden su fuerza, y eso es a lo mejor lo que abusa el PSOE y el BNG con el tema de las elecciones, o el PP cuando realmente perdió las elecciones ahí hace unos años y hacía cada poco una en Madrid. Y era un fracaso porque eso, porque no las puedes utilizar como un recurso recurrente, para la redundancia. Bueno, pues nada más. Vamos a votar esta moción. Votos a favor? PSOE y BNG. Los que están, claro. Votos en contra? Democracia Ourensana y Partido Popular. Bueno, nos vamos ya con la última moción. La penúltima. ¿Cuál es? Ah, claro. Ah. Vale. Muy bien. Pois ahora vamos con la moción, perdón, entonces, claro. La moción do Grupo Municipal do Partido Popular, que apunto a 6.6, relativa de medidas urxentes que deben ser adoptadas en materia de seguridad cidadán. Entonces, por favor, Noelia, un segundiño. Do Partido Popular, Noelia, cando queiras. Buenos días, gracias, señor alcalde. Es cierto que el pasado mes ya hablamos en este pleno de la inseguridad que sufren los vecinos de A Ponte, los vecinos de O 21, O Pino y Santa Teresita, un territorio inhóspito, decía la señora Herea hace un momento, será pues por la falta de seguridad, eso que no apetece permanecer en él. Y recuerdo perfectamente que ese día la portavoz del Partido Socialista coincidió conmigo en que aunque pecáramos de ser recurrentes, palabras literales, lo tengo aquí, los temas importantes de la ciudad había que debatirlos las veces que hiciera falta. Lo decía hace un mes. Hoy hemos visto que aprendió rápido del señor Sánchez en eso de los cambios de opinión y donde dije digo, digo Diego, y hace un momento ya dijo que no merecía la pena traer a este pleno los temas de seguridad. Pues mire, estamos aquí de nuevo y yo siento tener que ser tan recurrente, pero estamos de nuevo porque el problema sigue sin resolverse y estamos de nuevo porque, de hecho, el problema se ha agravado. Y lo único que pretende el Partido Popular, con independencia de lo que ustedes puedan decir y con independencia de lo que llegue a molestarles, es darle voz a los vecinos. Y se la voy a dar. Robos en comercios, atosigar a la gente pidiéndole dinero en los cajeros, a los niños en las tiendas de gominolas, pues dan... Pues la verdad que ya lo que es salir a la calle ahora mismo es un calvario, porque da igual sean las 3 de la tarde, sean las 10 de la mañana, los niños es una inseguridad total, porque bueno, pues esta gente drogadicta se acerca a los institutos, les pide dinero, si no se lo dan los persiguen. Vecinos que ya han empezado a movilizarse por su cuenta porque se sienten desprotegidos. Han denunciado las ampas de los colegios, hurtos continuos en los supermercados, en los locales de hostelería, en las perfumerías, en las fruterías, en todos los negocios. Rompen los cristales, destrozan las persianas y los pagan los ciudadanos. Fuerzan los portales, en los garajes. Aquí está, hay una imagen robando una bicicleta. Personas durmiendo en los portales, la presidenta de una comunidad de vecinos, esto sigue igual, tienen que actuar o esto va a acabar mal, y el primer paso para dar solución a un problema es reconocer que el problema existe y no echar balones fuera. No puede ser que los vecinos hayan trasladado el problema al Concello de Ourense y que la respuesta que se encuentran del Ayuntamiento sea que no es su competencia. Porque los vecinos de A Ponte y o 21, al igual que el resto de la ciudad, sabemos que como institución sí que pueden actuar. Pueden actuar y tienen competencias en materias de seguridad ciudadana en el Concello de Ourense, tienen competencias en materia de prevención de delitos. O me van a decir que la policía local no puede patrullar las calles. O me van a decir que no pueden realizar vigilancia en los espacios públicos. Eso son competencias. O me van a decir que no pueden cooperar con otras fuerzas de seguridad y con otros cuerpos de seguridad. Nosotros lo que le pedimos es que convoquen la Junta Extraordinaria de Seguridad, porque es competencia del alcalde, siéntense con el subdelegado del Gobierno, escuchen a los vecinos y con ellos busquen soluciones de verdad. No puede ser que hace un mes, mientras estábamos en este salón de plenos hablando de este problema, del problema de la inseguridad, a la misma hora estuviese dando una rueda del subdelegado del Gobierno diciendo que habían bajado los robos en los establecimientos en Ourense al 50% los dos primeros meses del año. Sin esperar a las estadísticas, no le hizo falta. Salió al mismo momento que estábamos hablando aquí del problema de la inseguridad. Pues que se venga al puente al 21, porque vamos a una media de 3 o 4 robos diarios. Pero ¿sabe lo que dicen los vecinos? Que eso a lo mejor no lo entiende el subdelegado. ¿Para qué voy a poner una denuncia si luego no sirve para nada? El último robo que hubo allí. ¿Para qué van a denunciar ya? Por eso no salen en los datos. No puede ser que el Partido Socialista o que el subdelegado del Gobierno diga que la inseguridad que tienen los vecinos de A Ponte es subjetiva, que no es objetiva. ¿Qué pasa? ¿Que se la están inventando? La inseguridad de los vecinos del puente. Por lo tanto, nosotros, desde el Grupo del Partido Popular, lo que les pedimos es que, unido a las medidas que aprobamos aquí el otro día, se reúnan con el Concello y la subdelegación, con los vecinos, les escuchen, convoquen la Junta de Seguridad próximamente y busquen soluciones conjuntas. Refuercen la presencia policial. Queremos policías a pie. Gracias, señor alcalde. Decíamos que queremos que refuercen la presencia policial, que queremos policías a pie en el barrio. Y desde el Concello presionen al Ministerio, porque el ministro prometió hace unos meses aumentar el número de efectivos de la Policía Nacional en Ourense y completar esa unidad de prevención y reacción. El Concello de Ourense puede presionar al Ministerio, presiónanlos para que Ourense tenga más efectivos de la Policía Nacional y para así garantizar que los ciudadanos del 21, del Puente y de Santa Teresita y del resto de la ciudad puedan vivir más tranquilos. Moi ben, a continuación Luis Seara, BNG. Ah, no, perdón, señor Puga, do BNG. Bueno, moi bo día. Podía ser perfectamente Luis Seara, porque como este debate o reproducimos fai un mes, pois para non repetirme co meu compañeiro, pois nada, que son exactamente os mesmos argumentos. Nada, nós tiñamos presentada unha emenda, pero, bueno, o certo é que preferimos retirala. Nada, eu o único que reitero son os argumentos que no pasado pleno e en anterior estenda do meu compañeiro. Muchas gracias. Por favor, Natalia Benéitez, del PSOE. Ben, por parte do Grupo Municipal Socialista, dicir unha vez máis como este tema precisamente eu creo que suscita ante todos unanimidade política, é a terceira vez que se trae a este pleno as actuacións que se solicitan e cada un de nós estou segura do seu compromiso para que se poñan en marcha, algunhas xa o están. Simplemente dicir que sí, apostamos por escoitar os veciños. Eu persoalmente vivo no barrio da Ponte tamén, non pode ser de outra maneira, e a partir de aí creo que está todo dito. Teñen o respaldo de todos os grupos políticos nas súas demandas e cada un de nós, dende a nosa responsabilidade, traballamos para axudar a que esta preocupación se solucione canto antes. Gracias. Bueno, nada, simplemente nosotros tamén nos reiteramos en las últimas. Es una moción que se trae por tercera vez, como dijo Natalia, y además en relativamente poco tiempo. No entendemos muy bien esta insistencia de traer, no sé, o sea, la problemática es la que es y supongo lo que quieren hacer pues es quitar rédito político. Nosotros lo hemos dicho mil veces, Orense, lo que es medio opinable, es una de las ciudades más seguras de España. La delincuencia cero, obviamente, no existe en ninguna ciudad de España, por desgracia. Orense es de las ciudades más seguras de España y realmente la seguridad ciudadana de la ciudad pues descansa o es responsabilidad principal sobre la Policía Nacional, que en este caso la Policía Local pues está haciendo también una labor quitando de nuestros recursos para completar el de la Policía Nacional, cuando realmente debería ser solo la Policía Nacional. Pero aún así estamos utilizando recursos locales para un tema que debería ser de la Nacional, en este caso responsabilidad del PSOE. Me gustaría saber si Noelia, que es del Partido Popular, si estuviera gobernando en Madrid el PP, si traería una moción aquí todos los meses del mismo tema. Seguramente no, porque diría que la Policía Nacional está haciendo un gran trabajo y es una maravilla, ¿no? Lo que pasa es que como está gobernando el PSOE, pues por eso la trae aquí insistentemente y utilizando a los vecinos, utilizándolos como si fueran meros peones de ajedrez. Vamos ya con el segundo turno. Noelia, por favor. Gracias de nuevo, señor alcalde. Es falso que no tengan competencias, le reitero. La prevención... Yo no dije que no tuviéramos competencias, ¿eh? Dice que son todas de la Policía Nacional. Bueno, diga... Principalmente. Por favor, déjeme seguir. Principalmente, bueno, pues yo lo que le pido... Nosotros no venimos aquí para sacar rédito político ninguno. Si traemos esta moción por tercera vez a este pleno es porque no se han solucionado los problemas de los vecinos del puente. Pero si los acaba usted de escuchar a los vecinos, se los acabo de poner aquí. Todos, puso a todos, a todos. Bueno, pues mire, están empezando a organizarse por la inacción de las dos administraciones que tienen que actuar. Entonces, a lo mejor, igual escucha a bastantes más dentro de unos días. En todo caso, reitero, si hemos traído este debate por tercera vez, decía la señora Benéitez el mes pasado que las cosas importantes de la ciudad hay que traerlas las veces que haga falta, es porque la situación no ha mejorado. Es más, ha empeorado. Si hubiesen hecho su trabajo los unos y los otros, no haría falta que el Partido Popular volviera a insistir con este tema. Y desde luego estaríamos todos muchísimo más contentos, porque la gente del puente podría andar por el puente con muchísima más tranquilidad. Los niños ir más tranquilos al colegio, la gente mayor salir más tranquila a la casa y vivir todos bastante mejor de los que están viviendo hoy. En todo caso, no queriendo debatir hoy esto, que será su pretensión, no le están faltando al respeto al grupo del Partido Popular, ni tan siquiera a mí. Lo que le están faltando al respeto es a los ciudadanos de Ourense. Y me alegro de que hayan retirado el bloque nacionalista gallego esa enmienda con la que habían recuperado esa esencia ideológica que tienen, porque pretendían colarnos a través de una moción de un problema concreto en el que pedíamos medidas concretas, una cuestión puramente ideológica del bloque nacionalista gallego, como es la creación de esa policía gallega que lo único que pretende es la sustitución progresiva de la Policía Nacional y de la Guardia Civil en Galicia. Es decir, lo que pretende es echar fuera a la Policía Nacional y a la Guardia Civil de Galicia. Lo llevaban en su programa electoral, página, por si quiere verlo cualquier ciudadano, página 179, 170 y 171. Cualquier ciudadano puede verlo en el programa electoral del bloque nacionalista gallego. Yo lo que les digo es que la seguridad es un derecho fundamental y la responsabilidad de que Ourense sea una ciudad segura es del Gobierno municipal. Del Gobierno municipal, por la parte de competencias que, reitero, puede y tiene que ejercer, y por la obligación que tiene de exigirle al resto de las administraciones que cumplan con esta ciudad. Y la inseguridad no es una cuestión de números. Yo dije hace un momento que la gente pasaba incluso de denunciar, porque no confían en las instituciones y creen que no vale para nada. La seguridad es un problema muy importante en una ciudad, porque se lo decía el otro día, señor alcalde, podemos tener las calles más bonitas, que no es el caso, pero podemos tenerlas. Podemos tener las mejores rampas, que sí lo es el caso, pero mientras no tengamos una ciudad segura, todo el resto no sirve para nada. Yo le pido, por favor, más presencia policial en la calle. Más presencia policial significa que las personas que van a delinquir se miden para hacerlo y los vecinos se sienten más seguros, y que le exija al Ministerio, usted como alcalde sí puede hacerlo, puede salir de aquí y enviar una carta ya ahora mismo al Ministerio, más medios de la Policía Nacional para Ourense. El ministro, por si no lo sabía, los comprometió en el mes de diciembre. Yo le paso la respuesta a una pregunta del ministro. Más nada y muchas gracias. ¿Cómo vamos a decir usted que pidiendo nosotros más medios de Policía Nacional para aquí es la solución cuando ni siquiera la Xunta de Galicia nos dá nada a Ourense, ni siquiera recibe al alcalde de Ourense la tercera ciudad de Galicia? O sea, la Xunta de Galicia no recibe al alcalde de la tercera ciudad de Galicia deje de ir de víctima y me está diciendo, oiga, escríbale una carta al ministerio y ya está. ¿Se puede ser más hipócrita? Dios mío. Por favor, Bénega. Simplemente reiterar o apoio efectivamente porque as persoas afectadas, non solamente nese barrio, en todos os sitios, non? Pois, loxicamente están preocupados. Pero sí que teño que facer unha aclaración porque teño aquí xusto de diante, recoméndolle, señora Noelia, unha conveniente lectura de un diario do Parlamento de Galiza do 22 de marzo do 2005, verdad? Sí, pasado 2005, que era un proxecto aprobado en Consello da Xunta de Galicia, verdad? De creación da Policía da Comunidade Autónoma de Galicia. Home, a Fraga non o temos afiliado ao bloque daquelas, eh? Era o presidente da Xunta de Galicia do Partido Popular, verdad? Nada máis. Bueno, eu penso que sodes un pouco trapalleiros, porque habíamos quedado en non falar nesta moción e ao final falades todo. No, perdón, empezastedes vos. Habíamos quedado o bloque, o PSOE e Democracia Ourensana en non falar nestas mocións porque estas persoas. Trana traendo constantemente que non procede, e de repente empezades a falar e claro, hostia. Entón, coita, hubiéramos preparado o debate. Bueno, é igual, somos uns trapalleiros. Bueno, Natalia, por favor. Xa rematei. Xa rematei. Eu tamén xa rematei. Vale. Vamos entonces a votar, por favor. Votos a favor? Partido Popular. Votos en contra, ninguno, entendemos, e abstención de todos os demás partidos. Vale. PSOE e PP abstención. Falta María y Alba del PSOE. Falta María y Alba. Bueno. Se interpreta como abstención, vale. Muy bien. Moi ben. Bueno, vamos entonces coa última moción do pleno, por favor, que era a moción. Que pasou? Ah, sí, colle eso se pode, sí non é nada. Entón, a moción do pleno é a... Gracias. É a moción 6.4. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á reprobación do alcalde presidente do Concello de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, pola súa xestión na compra de 15 minibuses para o servicio de transporte colectivo urbano de Ourense. Entón, son un segundiño, por favor. Vamos xa ca última moción. Entón, quen é? Luis Seara do BNG, cando queira. Grazas, alcalde. Ben, hai un par de semanas aproximadamente coñecíamos que un dos 15 busitos que vostede mercou en Turquía estaba a desguazarse en pezas para poder reparar o resto, dado que as avarías nestes vehículos son constantes e hai problemas coa suministración das pezas. Eu pregunteille a don Antonio na xunta de área pasada si isto lle parecía normal e el díxome que sí. Falamos de que o vehículo que se lle están a quitar as pezas é un vehículo que ten 0 quilómetros e que ademais está en garantía. Por tanto, home, normal, don Antonio non parece, non? E máis, fíxense o que di o prego de cláusulas administrativas. Se o Concello de Ourense constatase durante o prazo de garantía que os bens suministrados non son aptos para o fin pretendido como consecuencia de vicios ou defectos imputables ao suministrador, e fora presumible que a súa reparación non é abondo para conquerir aquel fin, poderá, dentro daquel prazo, que poden ser 24 meses ou 60, rexeitalos ou imporlle ao adxudicatario a obriga de entregar outra unidade nova en perfectas condicións. Resulta evidente que unha vez que se anda fedellando nos autobuses, sacando pezas de un para colocar noutro, que responsabilidade vai asumir a empresa suministradora? Mire, alcalde, para saber que estes vehículos non eran os adecuados e que fallan máis que unha escopeta de feira, simplemente abonda por pasarse pola nave de Quintela. Eu xa teño contado até 8 buses parados ao mesmo tempo. Cando falo de buses, falo de busitos. Por certo, e abro paréntese, por que os busitos están fóra da nave cando forman parte do patrimonio do Concello que nos costou millóns de euros? Cal é a razón? Pecho paréntese. O dos busitos ten sido unha peripecia desde o primeiro día. Suministráronse tarde. E o Concello tivo que incoar un expediente de penalización á empresa, pero iso solamente foi o preludio da situación que estamos a vivir. E este é un capricho seu, alcalde, un capricho que nos custou a todas as veciñas e veciños de Ourense perto de 3 millóns de euros do erario público. Vostede sabía cando os mercou, porque falou con xente do sector, coa mesma, por certo, á que agora lle pide papas para que lle diga como pode desfacerse deles. Vostede sabía que estaban a dar problemas alí onde xa están funcionando desde hai tempo, pero fixo caso omiso. En esta volta non pode escudarse, como tantas outras veces, na neglixencia dos técnicos municipais, porque non tiveron a máis mínima intervención nisto. É certo que vostede encargoulle un informe a un amigo que en ningún caso entraba a valorar a idoneidade dos autobuses, nin entraba a valorar absolutamente a idoneidade desde o punto de vista técnico por tanto, o único responsable desta decisión, deste despilfarro de diñeiro público, chámase Gonzalo Pérez Jácome. Pagamos unha millonada por estes vehículos, que a meirande parte do tempo están retiradas da circulación, insisto que eu convido a que calquera vaya a Quintela, que por tanto non dan o servicio para o que se mercaron, e aínda por enriba os que están a funcionar son un perigo potencial para os conductores e conductoras e para os usuarios e usuarias. Xa ten habido máis dun percance con eles. A nós parécenos que esta é unha razón de peso para pedirlle responsabilidade, cousa que sabemos que non vai facer, pero sí, alo menos, para reprobar a súa xestión. Seguramente hai dúcias de motivos para facelo, esta é unha máis nesa longa lista de disparates que leva cometido desde que chegou á alcaldía. Vostede fixo o que non se pode facer nunca, que é comezar a casa polo tellado. En vez de definir no seu momento mapa de liñas, en función diso as necesidades en canto a vehículos, decidiu, pola súa conta e risco, mercar os busitos sin saber cantos facían falla e si estes eran os vehículos que se precisaban en canto a idoneidade. Daquelas ocorrencias, estas consecuencias. E o problema, alcalde, é que estas consecuencias pagámolas todos e todos. Mais nada nesta primeira quenda. Por favor, a continuación, PSOE, ¿quién es? María, un segundiño. Cuando quieras. Os nosos queridos busitos, que diría o ex concelleiro deputado provincial. Di o acordo da moción do Bloque Nacionalista Galego que imos reprobar o alcalde de Ourense pola neglixente e económicamente ruinosa xestión, e xa está, debería de rematar aí a proposta de acordo porque o dos buses, minibuses, busitos, como acaba de dicir o compañeiro do BNG, unha máis cara, pero unha máis. Mercamos 15 busitos que non se adaptan nin cumpren co servizo público do transporte colectivo de viaxeiro, pero que compramos buses eléctricos para os que non mercamos cargadores. A debédalle a factura por o alugueiro de cargadores por 17.000 euros. Mercamos unhos buses que non se corresponden coas liñas actuais porque, non sei moi ben por qué, o alcalde deseñou con tres rotuladores e unha pizarra as novas liñas de buses de Ourense e non saíu ben. Bueno, é extraño, pero non saíu ben. Os autobuses coas novas normas de tráfico, co novo peso dos autobuses actuais, non poden cumprir as mesmas frecuencias que antigamente. É igual que non cumpran as frecuencias porque é imposible saber cando pasa un autobús porque non funcionan os QRs e non funcionan os planos. Sí, é tedioso, pero se o hubieses feito ben e hubieses licitado o servizo cando entrou en precario 2015, todo é culpa do Partido Socialista, seguro. Pero está, sí, correcto. Está en precario dende o ano 2015. Esta concesión, como todas as que están en precario, non se preocupe ninguén porque non nos van a salir máis caras. Solamente lla devedamos, pois, alrededor de 17 millóns de euros á concesionaria, máis o que ten sen reclamar, máis probablemente un día decidimos que non se podía pór publicidade nos buses, tamén o poden reclamar, non estamos a pagar as facturas. Pagamos 3 millóns de euros por buses nos que non colla xente, no que non tes espazo para baixarte da estación de tren de Ourense e deixar a túa maleta, nos que non podes ir co teu bebé, e xa, se xa tes dous, xa é absolutamente imposible, no que non podes acceder cunha cadeira de rodas salvo que chames á empresa de autobuses para que che manden un bus dos antigos, dos que os buses eléctricos non poden circular porque non nos podemos cargar, e pola que lle temos que pagar un mantemento á empresa concesionaria que non temos contratado e, polo tanto, está sin pagar, porque os buses son nosos, se están recepcionados, non o sei, non son da empresa e non teñen nada que ver coa concesionaria do servicio de autobuses. Gonzalo, esto sí que é culpa túa. Digo eu. Haberá que recoñecer este error grave de, por os motivos que sexan, non sei se tivo algo que ver con que era marzo do ano 23, o alcalde de Ourense quixo circulando por Ourense sen xente dentro, sen cumplir coas prestacións, dáballe igual que teñas unha cita médica, que non poidas xa ir no autobús ao teu posto de traballo porque non sabes a que hora pasa o bus e se cadra tes que chegar hora e media antes á parada do bus. Hai xente, moita xente, máis as mulleres, que o tempo é esencial, está a roubarlle tempo a esta cidade, está a roubarlle servizos públicos básicos. Pero entonces non pasa nada porque de súpeto unha mañá, cando toda a cidade se queixa de que é imposible coller un autobús á hora a que ti o necesitas, por non falar das distintas carencias que teñen os barrios, porque non se analiza nin se planifica que se demanda dende cada barrio, simplemente se inventan novas liñas, se inventan novas paradas e, curiosamente, se poñen novas marquesinas, que tamén temos en pagar. E, ademais, báixase a tasa do bus. É o mínimo que me parece, que o servizo que non se presta sexa o máis gratuito posible, o máis cercano á gratuidade. Entón, eu penso que non pasa nada por cometer erros, pero que os buses xa non é que non presten o servicio, é que nin sequera son da cor de Democracia Ourensana. Xa nin sequera son da cor que teñen que ser, e non cumplen coa tipografía do Concello de Ourense. Con nada, non cumplen con nada, pero é que non podes empregar un servizo público como veciño de Ourense. Por non falar de que non sabes nin sequera onde tes que esperar un autobús, porque a parada de buses da magnífica e esperadísima liña do Pabillón dos Remedios, que non dá servizo ao María, que me hace gracia, porque tal como lo pone, no utiliza nadie el bus y resulta que los usuarios de bus han subido en los últimos años. Entonces, claro, si el servicio es tan... Lo acabas de poner algo apocalíptico. Y dices tú, es que claro, es normal, claro, o sea, no se está dando servicio, si no se está dando servicio, o sea, ¿cómo es que tenemos 40 buses y 100 chóferes en la calle? Pero es que aparte los usuarios, cada vez hay más usuarios. Lo medible no es opinable, hemos llegado ya, creo que por encima de la pandemia, estamos en, no sé si son 7 millones al año de validaciones, algo así, 7 millones de validaciones, que es entrar y subir. Entonces, cada vez tenemos más usuarios y dice, non se está dando servicio. Bueno, entonces hai xente que é tonta, non? Bueno, según tú, claro. O servicio cada vez peor, que, sin embargo, cada vez o usan máis. Bueno, por favor, Partido Popular, que despois xa falarei. Pepe Arujo, un segundiño. Cando queiras, Pepe. Gracias, señor alcalde. Bo día para todos. Eu hoxe, a verdade é que utilizando o mesmo que utilizaron no debate anterior, casi non deberíamos debatir sobre esta cuestión, porque xa o fixemos o ano pasado en dúas ocasións. Concretamente, eu tocoume defender en nome do Partido Popular dúas mocións, unha en abril, fai un ano, e outra en novembro, quero recordar, sobre a problemática que surxía en torno ao transporte público na cidade, non? E concretamente en relación co que era a compra dos minibuses, anunciáballes eu o ano pasado na moción que presentábamos desde o Partido Popular, que decíalles concretamente con respecto aos minibuses, están sendo enviados constantemente ao concesionario por múltiples averías mecánicas e eléctricas. O falso teito destes autobuses cae na cabeza dos choferes. A mal calculada capacidade do seu depósito de combustible vai provocar que non sexan capaces de terminar o servicio sin ter que repostar, o que vai a seguir acumulando atrasos nas liñas. As súas portas eléctricas dan problemas e non abren nas costas. A distribución interior dos mesmos é contraria a un mínimo de accesibilidade. As persoas que os usan teñen a sensación de estar subindo escaleiras cando transitan polo seu incómodo interior. Isto falaba eu con vostedes, debatímolo ano pasado no mes de abril. Hoxe sorprendeume que tiveran pactado, e lle agradezco ao señor alcalde que o houbera aclarado, porque tuven dudas cando vin que a miña compañeira defendía a moción da problemática da seguridade na Ponte, fundamentalmente na Ponte, no barrio do 21, como vin que empezaban a falar todos, digo, pero a min habíanme dito que tiñan pactado non debatir esta cuestión por reincidente, non? E, bueno, aclaroume o señor alcalde que sí, que sodes unhos trapalleiros porque realmente habían pactado entre todos os grupos. Isto quere dicir que o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e Democracia Ourensana teñen que saber os veciños que pactaron non debatir sobre o problema de seguridade que temos ahora mesmo na cidade. Isto é unha anécdota. O que lles acabo de dicir ahora mesmo ten que ver con que naquel debate de abril do ano pasado, onde lles contábamos todo eso, extrañamente, o Bloque Nacionalista Galego, que hoxe trae esta moción para reprobar ao alcalde un ano despois de que xa sabíamos todo esto e moito máis, o Bloque Nacionalista Galego trae unha moción para reprobar ao alcalde. Sin embargo, na moción que presentou o Partido Popular o ano pasado, nestas mesmas alturas, o Bloque Nacionalista Galego abstúvose. É unha cousa francamente curiosa, non? Nos chama poderosamente a atención. A quenes hai que preguntar é aos que usan a diario estes aparatos. Non sei como definilo. Estes aparatos que van deixando a xente tirada nas paradas, non? Que van provocando problemas serios de saúde, porque ti imagínate nun sitio con tantos escalóns como ten este microbús, que parece que está subindo as escaleras do milenio, non? Pois que unha persoa con problemas de mobilidade, pois os problemas que ten, que está a ter a diario. Eu hoxe casi entendín a razón pola que se compraron estes autobuses. Tíveme que ir, fundamentalmente, anduve buscando a orixe da roda. E cando busquei a orixe da roda, que me falaba de que era no neolítico tardío, como o alcalde nos falou da era moderna e da era antigua, no Concello de Ourense, en canto a obras, pois eu penso que isto vén da era antigua, non? Pois, no, igual non do neolítico, pero bueno, pode ser. Eu quero dicir, eu estes aparatos, pois ben poden quitarse, si lle cae o teito na cabeza aos choferes, pois ben se lle que pode quitar o chan donde van os choferes, e se non funcionan, ben poden camiñar ou poden facer estilo los picapiedra, un pouco. Quero dicir con todo isto que é por quitarlle un pouco de ferro a unha cuestión que a nós, francamente, nos molesta sinceramente que o Bloque Nacionalista Galego sexa tan amoral con esta cuestión cando se abstén fai un ano e hoxe nos trae unha moción para reprobar ao alcalde por unha cousa que sabemos desde fai moitísimo tempo. Eu si lle agradecería ao señor Seara, ou ao señor, sí, bueno, a quen lle toque, que na segunda intervención me aclare exactamente cal é ese cambio de rumbo. Moitas grazas. Bueno, este tema lo voy a llevar yo directamente, como dicen que llevé personalmente las compras, no llevé yo, no fue personalmente, de hecho, no llevé todo el proceso porque no fui a Estambul, me hubiera gustado ir, la verdad, pero debido al día a día del Concello de Ourense no pudimos ir a Estambul a la fábrica de estos vehículos. Como yo no, en estos temas podría extenderme un poco más de lo normal, pues lo divido en dos, así que simplemente en mi primera intervención voy a leer una nota del fabricante de Isuzu y voy a contestar a María en el tema de lo que es el servicio es tan precario. Luego contestaré a todo lo demás. Vamos a ver, Isuzu es un fabricante que muchísima gente del sector lo conoce muy bien. Entonces los motores son motores de gama media alta y realmente son de los motores más vendidos del mundo, ¿no? Entonces, hablar como se ha oído hablar ustedes, que estos coches, pues que no sirven para, vamos, que realmente no valdrían para comercializarse, pues realmente es muy heavy y es prueba de una gran ignorancia por su parte, que ahora veo que ustedes son expertos en movilidad, que es curioso, nunca han tenido ninguna idea para Ourense movilidad y ahora resulta que aparecen expertos mecánicos en el Bloque, en el PSOE y en el Partido Popular, ¿no? Entonces, que cuestionen ustedes. Primero, que un vehículo que tiene todas las autorizaciones, que no sirve para vender, eso ya es un poco raro, porque si no sirviera para vender, si realmente fuera un vehículo que lo compras y al día siguiente se destartala y cae, se prohibiría su venta. Segundo, lo están ustedes diciendo de un vehículo que es uno de los más famosos del mundo, que es la marca Isuzu. Entonces, realmente esto, cualquiera lo esté escuchando, tal. Yo, si ustedes hicieran el chiste del Dacia, por lo menos, que es bastante bueno, también se podía hacer con los busitos puesto así. ¿Sabes cómo es el chiste del Dacia? Es muy bueno, ¿eh? Dice, jamás te enfrentes, se podría cambiar por los busitos, jamás te enfrentes a alguien que tiene un busito, porque no tiene nada que perder. El chiste es muy bueno, ¿eh? Bueno, pues mire, le voy a leer simplemente en mi primera intervención, agoto el tiempo con lo que nos dice el fabricante Isuzu, que ha tenido conocimiento allí, han tenido conocimiento de su moción, señor Seara, y nos mandan aquí una nota de notas del fabricante de Isuzu, y luego digo algo de la precariedad, y luego ya responderé con mis argumentos en el segundo turno mejor, porque si no agoto muchísimo el tiempo. Agoto no, se extiende demasiado. Y así también se divide, si no, válgame Dios. Bueno, dice Isuzu lo siguiente: el inicio y la puesta en marcha de nuestros autobuses en Orense, dice Isuzu, no fue el mejor. Los vehículos llegaron con retraso y algunos problemas como consecuencia de la situación de la pandemia que acabamos de pasar y de los dos terremotos acaecidos en Turquía, que afectaron gravemente a los proveedores de Isuzu Bus. Ustedes que son tremendamente los más con más empatía con toda la sociedad y todo eso, estos temas pues le importaron un bledo lo del terremoto y lo de la pandemia. Con el fin de ajustar y solucionar las incidencias de inicio de la explotación, ingenieros de la fábrica de Isuzu se desplazaron a Ourense a subsanar las mismas en el mes de mayo del año 2024. Nuevamente, en el año del noviembre de 2024 se realizó una visita de ingenieros de Isuzu Bus a Ourense para realizar un nuevo control de la situación. A día de hoy tenemos asignado un ingeniero de servicio de Mobility Bus a Avanza, el Avanza es el servicio de Ourense, que habla todos los días con el equipo de la empresa operadora para solventar los posibles problemas. El taller que teníamos en Orense nos ha comunicado por escrito que no puede dar el servicio en Orense y que busquemos un nuevo taller. Estamos trabajando para nombrar un nuevo taller lo antes posible. Este nuevo taller tendrá, al igual que tenía el anterior, un stock de seguridad de piezas Isuzu Bus. Respecto al comentario de las experiencias en otros lugares, solo me gustaría aportarle un comentario. Tenemos vehículos Novo City Life, es decir, los busitos, circulando por toda Europa. Por toda Europa están circulando, los busitos de aquí están circulando por toda Europa, incluyendo importantes operadores españoles. La afirmación de estafa que realiza el grupo el BNG es demasiado grave realizarla, pues la compra ha seguido todas las garantías legales y no es Ourense el primero ni será el último ayuntamiento que adquiere los autobuses directamente y los pone a su disposición de operador. Ustedes decían que estos estaban todos almacenados, o almacenados suelen estar todos, la verdad, ¿no? Y aquí le dijimos a la empresa que nos dejara un día cualquiera, que nos dijera, por favor, dinos los busitos que están operativos. Y entonces nos sacan aquí el número 16 operativo, un busito, este el número 20 operativo, esta línea, este es el de Curros Enríquez, no tiene línea, este es el 14B, son todos distintos, ¿eh? Como dice que no vale ninguno, este es el 21, este es el 26, esta es la línea, non sei se pon aquí 26 ou 25, 26 tamén, dúas líneas 26, que algunhas líneas levan varios buses. Este é o número 5, é de Reza Ceboliña, a famosa línea, o número o que vai ca línea 19. Para Reza Ceboliño utilízanse dous autobuses, porque a frecuencia é de 35 minutos, entón fai falta dous para ir de Reza Ceboliño, este outro que se utiliza. E despois está o tema que decían vostedes, do tema do un autobús desguazado. Utilizan con malicia el término desguazado porque se utiliza en términos técnicos, se llama canibalización. Es decir, cuando hay un problema de piezas, se coge un vehículo y mientras no llegan, se tiran de ese vehículo. Pero es provisional, no tiene que ver con desguace, que es cuando das por desahuciado, entre comillas, un vehículo y lo utilizas como desguace. Ustedes han utilizado el término desguace cuando los técnicos utilizan canibalización, que es el tomar piezas prestadas mientras no llegan para ayudar a todos los demás, obviamente, para suministrar a todos los demás. Bueno, pues ese vehículo que ustedes decían está desguazado, es este de aquí, que está en la calle y que además el otro día es el que se hizo, además está la matrícula ahí, la que decían ustedes, es la misma, que es el que se hizo, lo pueden ver en las redes sociales, el tema de la presentación del tema de una campaña contra el cáncer que se hizo, y precisamente pues me llama la atención que ustedes digan eso porque está en la calle. Este vehículo que ustedes deciden está en el desguace, está en la calle. Entonces, primero, todo lo que ustedes dicen son mentiras. A lo mejor que ustedes le hacen caso a alguien del comité de empresa que es de la CIGA, del BNG, y lo que hacen pues es contar mentiras y trolas para engañar a la población. Pero ya le digo, es muy grave lo que ustedes están diciendo de una empresa, de una marca como es Isuzu Bus, y que el motivo por el que se encontraron, y seguiré en la segunda parte, es porque da unas prestaciones que en un número limitado pues pueden ser interesantes a Orense y tal. Entonces, de ahí a decir estafa no, porque los vehículos valen lo que se pagó por ellos. Vale. Y respecto a que se ha despilfarrado, tampoco, porque están utilizando, y más que se van a utilizar con la nueva línea. Ahora en segunda parte hablaré más. Y simplemente de contestarle aquí un detalle a María del PSOE, porque esto realmente sí que es grave, ¿no? María ha dicho que ahora le tenemos que pagar a los buses 16 millones de euros. Mire, el tema de que los buses estén en precario es culpa de todos menos del BNG. ¿Vale? Es culpa del PSOE en el año 2015, es culpa del PP porque atravesó el mandato del 2015 al 2019 sin sacarlo la licitación, y es culpa de Democracia Ourensana porque desde que gobernamos pues no hemos sacado la licitación, que esperemos ya que estos días se resuelva. Entonces es culpa de los tres. Que algo esté en precario, lo voy a repetir aquí mil veces, significa obviamente que no estás licitando con las nuevas condiciones que vas exigiendo siempre en los pliegos. Pero no tiene por qué ser malo, porque te están dando un servicio similar al que hubieras licitado y a un precio que están obligados a que sea de mercado. Normalmente no suele ser más caro cuando licitas, porque cuando licitas pides más mejoras y suele ser más caro. Con lo cual, estos 16 millones que tenemos que pagar es porque el precio obviamente está actualizado, no está más caro de lo que estaría si licitaríamos. Entonces, como todo esto no se pagó y hay que pagar precio actualizado, esta cuantía es la que le corresponde. Y estos 16 millones los hubiéramos pagado si hubiéramos licitado. Con lo cual, no hemos perdido dinero, más allá, eso sí que es verdad, de los intereses, que hemos luchado hasta el final de los intereses. Pero Aquí sí que hai un culpable moi grande, moi grande, moi grande. Y es que cuando el año 2015 el PSOE pudo prorrogar este servicio por 5 años al precio antiguo, no lo hizo. Y ojo, ya discutimos alguna vez en el Pleno que miramos las fechas y ustedes podían hacerlo perfectamente. Bien, eso sí que fue una negligencia. ¿Por qué? Porque lo medible no es opinable, el PSOE pudo, antes de cambiar de gobierno, prorrogar el servicio 5 años. Nosotros hemos prorrogado el de asistencia a domicilio en los últimos 2 y hemos pagado el precio antiguo. Y la empresa bufaba y echaba humo, porque decía, joder, estamos perdiendo dinero, estamos casi perdiendo dinero, y resulta que como nos obligan, tenemos que hacerlo. Bueno, pues esto, los buses hubiéramos durante 5 años, nos hubiéramos ahorrado 2 años al año, hubieran sido unos 10, bueno, un poquito menos de 10, ¿no? Bueno, pues el PSOE nos causó una pérdida de en torno a 8, 9, 10 millones de euros simplemente por no haberlo prorrogado. ¿Por qué? Porque esos 5 años se ríe, de perder dinero se ríe. Entonces mi pregunta es, ¿por qué el PSOE no prorrogó ese servicio? Bueno, cui prodest, a quien beneficia, beneficia a la empresa concesionaria. ¿Por qué? Carallo, porque no me obligan a prestar un servicio con el precio antiguo. ¿Vale? Y entonces, ¿qué ocurre? La empresa se lucra, porque obviamente se lucra, gana dinero, porque ahí sí que los hubieras jodido y se hubiera beneficiado a Orense con el precio antiguo. Y entonces, a partir de ahí, cada uno que piense lo que quiera. Habrá gente que piensa que os dieron un dinero. Habrá gente que lo piense. Otra cosa acusar, yo lo pienso. Yo pienso que os dieron un dinero, máximo escuchando las grabaciones de Natalia y del señor que hoy nos vino aquí, el señor Paco Rodríguez, diciéndole al juez, ¿usted cómo justifica estos ingresos de 300.000 euros? ¿De cuánto era en la cuenta? Y decía, pues no tengo ni idea. Y le empezó a decir la jueza, todos los ingresos, ni idea. Eso lo ingresaba Natalia, que era mi secretaria. Yo no tengo ni idea qué es ese dinero. Yo personalmente pienso que hubo gato encerrado, pero no tengo pruebas para acusar, sino obviamente os llevaría al juzgado. Pero sinceramente, que vosotros no le hayáis obligado a esta empresa a prorrogar, produciéndole un beneficio de 8 millones, eso es lo asqueroso. Y tú tienes la cara de acusar a los demás. Vamos ya con el segundo turno. Y luego vamos ya al segundo. No son alusiones personales. No son alusiones personales, no. No son alusiones personales, ¿eh? Tú tienes la cara de acusar a los demás, es hipocresía y cinismo. Pero no... Perdona, pero es una decisión que tendría que pedirlo ella, no tú. Tú no puedes pedir alusiones por los demás, chica, pero esto es el colmo. Lo tendrá que pedir ella si quiere. Nunca he visto nada igual. Mire, por alusiones suyas, no, de aquella señora. Es el colmo. Por favor, Luis Seara, son 4 minutos. Luis, cuando quieras. Bueno, vou intentar centrarme porque vostede fixo aquí un totum revolutum que, por parte, ademais é a súa estrategia para intentar desviar a atención e o foco da atención sobre a cuestión principal, que é a súa reprobación. Home, eu doulle un consello, si quere non mo teña en conta, pero, home, eu creo que vostede non é a persoa máis idónea para falar de grabacións. Eu creo que falar de grabacións, en fin, non? Queríalle, antes de nada, contestar ao señor Araújo, porque me fixo unha pregunta, interpeloume. Bueno, a moción que les presentaban non ten absolutamente nada que ver. O que lle molesta a eles da presentación desta moción é que nós pidamos a súa reprobación. Por qué? Porque van a quedar retratados. E eles querían, aparta de mí este cáliz, claro. Eles non queren verse ahora na tesitura de ter que reprobar a vostede cando están mendigándolle para volver a entrar no goberno. Ese é o verdadeiro problema desta cuestión e é a verdadeira preocupación do Partido Popular, que estaría encantado de que non se debatera esta moción. E debátese esta moción porque, efectivamente, vostede pedía que o proceso de licitación intente dar solución a bla, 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 que non ten absolutamente nada a ver con un feito concreto que foi coñecido hai poucos días, que se está canibalizando ou desguazando un autobús para suministrar pezas a outros autobuses. Claro, isto coñecímolo hai 15 días, non cando vostede presentou a moción, señor Araújo. Porque eu xa dixen antes que non se pode construir a casa polo tellado. Vostede, sin definir o mapa de liñas, mercou os autobuses pola súa conta e risco, sin saber cantos necesitaba, que tipo de autobuses necesitaba, e ademais merca uns autobuses que teñen un problema a respecto do servizo das pezas. Como o servizo das pezas se demora, para que os autobuses non estean parados, hai que desguazar un para porllas a outro. Sacou aí varias fotografías. Bueno, eu paso moi frecuentemente arredor da nave de Quintela. Eu teño contabilizado 4 autobuses, 5 autobuses, 8 autobuses. Por tanto, que me enseña a min vostede unha fotografía se eu teño visto 8 autobuses xuntos alí parados? Que me quere dicir? Que puntualmente ese día estaba funcionando un dos 15, ou dous dos 15, ou tres dos 15. O problema é que dos 15 eu vin 8 parados, e iso é unha auténtica vergonza. E mire, alcalde, escóiteme, si son tan bos, tan bos, si son tan bos, tan bos, e acaba de ler ahora que, bueno, son la octava maravilla del mundo, por que razón vostede vai a falar con xente do sector para decirlle, oye, como podemos facer para desfacernos dos autobuses? Sí, recentemente, sí, porque ao final todo se sabe. Si foran tan bos... Tienes pruebas? Teño probas, teño, sí. Sí, teño probas. Si vostede fora tan bo, si os autobuses foran tan bos, imagino que vostede non iría pedirlle papas para dicirlle como ten que colocalos, porque isto é unha auténtica ruína para o Concello. Mais nada, eu creo que a reprobación está máis que xustificada, alcalde, por moitos motivos, pero por este concreto, eu sei que o Partido Popular agora mismo pagaría por non verse inmerso neste debate e ter que tomar a decisión de reprobalo. Por tanto, vaise ver claramente por que vostede é alcalde e quen é o que o sustenta aí na alcaldía. Moitas grazas. No acabo de entender, señor Seara, realmente lo que dice. Es alucinante que... No, es alucinante que usted me diga que esta marca es mala, porque dice usted, dice que están parados, que al estar parados los autobuses entonces no se utilizan. Nosotros podemos ir por allí cualquier día y ver la nave 10, 12 autobuses, no quiere decir que estén estropeados. O sea, es algo impresionante, ahora le explicaré yo por qué motivo los autobuses y por qué los volveríamos a comprar, obviamente, ¿no? Es el colmo que estemos diciendo si había que comprar un BMW, un Mercedes, un SEAT o un Citroën. Hay que reprobar a este tío porque compró Citroën. Nosotros compramos Isuzu, tienen problemas como todos los coches, los de Umbi también hay que repararlos, ¿vale? Los de Mercedes también. Por eso todos los concesionarios de España, perdón, por eso todas las empresas concesionarias de autobuses tienen servicio propio, servicio taller propio. ¿Por qué? Porque tienen reparaciones constantes de cualquier marca. Entonces, realmente que uno, en vez de haber comprado Citroën, que compre Renault y que digan, oiga, hay que reprobar a ese alcalde que compró una mala marca. Esto es realmente para alucinar. Pero bueno, por favor, María del PSOE. Yo creo que aquí quien debería hablar por alusiones es Isuzu. Bueno, por favor, María. Señor Araújo, calquera día é un bo día neste concello para reprobar o alcalde de Ourense. Gonzalo, lees de maravilla. Moi ben leído. O alcalde de Ourense comportándose como a un político que lee o seu discurso, que se contradí ou polo menos rectifica a súa opinión, porque antes era culpa solo do PSOE, ahora xa é culpa do PSOE, do PP, e un pouquixiño de democracia ourensana, saca cartelitos, é un político ao uso. Cabe a posibilidade de que el non poida recoñecer un erro porque se el cae todo. Entón, como é el solo, el pode comprar os buses que lle dé a gana sen ten que consensuar esa decisión con ninguén. Pero cando se equivoca, se el falta, pois non hai nada. Entón, bueno, cousas positivas, porque hai que quedarse sempre co positivo. Gonzalo Pérez Jácome, alcalde de Ourense, comportándose como o líder dun partido político que lee o seu discurso, que saca carteis, que rectifica na súa opinión, xa recoñeceu que é importante facer modificacións de crédito, xa recoñeceu que o tema dos buses é un desastre, e o que non recoñeceu é que o servicio de transporte urbano colectivo de viaxeiros da cidade de Ourense non é o que debería de ter a terceira cidade de Galicia. Non é axeitado. As frecuencias non son... Entendo que está pendente da licitación do novo servicio, no que se modificarán as liñas de autobús, no que se adaptarán un pouco ás necesidades reais dos veciños e das veciñas, e, mentras tanto, unha persoa que queira chegar ás 9 da mañá ao Chúo, aínda que teñamos 7 millóns de viaxeiros, bueno, 7 millóns non, de validacións, esos 7 millóns non poden ser para chegar a unha hora a un sitio. Non pode ser. Se tes unha cita ás 9, vai en coche, porque pode ser que non chegues. Se vives nun barrio dos que probablemente Isto é unha teoría, unha teoría que non está confirmada. Se vives nun barrio no que ao mellor Democracia Ourensana nas pasadas eleccións non tivo a suficiente porcentaxe de votos, o mellor tes peores frecuencias horarias, peores liñas, peores reforzos que os demais. E todos esos rapaces e rapazas que irán á gramola, que hai gramola venres, sábado e domingo, e hoxe venres, sábado e domingo nas festas de Barrocás, tampouco teñen un autobús para ir a estas festas de Barrocás, nin o Vermú de Peliquín, nin, bueno, a San Lázaro, xa debería de ser zona de baixas emisións e, polo tanto, deberíamos de poder ir todos a pé. E, por certo, moitas madamitas, pero temos sen pagar as do ano pasado. Entón, Gonzalo, antes de que se me acabe o tempo, o que quería dicir antes por alusións é que, obviamente, todo isto é culpa do Partido Socialista porque cando gobernou, hai 10 anos que gobernou, e non formalizou unha prórroga de autobús que non ten absolutamente nada que ver coa compra dos busitos, e que eu o que quería dicir antes é que ao mellor se deixa falar o interventor, el aclara quen ten razón. Se ti, se eu. Eu digo que o Partido Socialista gobernando no ano 2015, sendo alcalde Agustín Fernández, no último trimestre desa legislatura, a normativa e a formalización da prórroga non era posible, e menos tendo en conta que éramos un goberno en minoría e non se podía formalizar. É irrelevante, porque é irrelevante se se fixo ou non se fixo esa prórroga, porque non ten nada que ver con que eso non se puidera solucionar en 10 anos. María, no es irrelevante porque se produjo una pérdida de 8 millones de euros, porque como te dije, si hubiéramos prorrogado, hubiéramos mantenido el precio los últimos 5 años. Como eres una persona mentirosa y cínica, porque sabes que mientes, vamos a pedir un informe para que nos digan exactamente las fechas, un informe jurídico para saber si era posible o no, si o no prorrogar. Entonces, eres realmente, escucha, eres una mentirosa porque esto ya lo discutimos hace unos meses y preguntamos si fue así. Comprobamos las fechas en las que había que prorrogar y vosotros estabais y podíais prorrogar. Bien, un gobierno en minoría, es que además, mira, yo nunca encontré una política, además me cae bien porque yo creo que es buena persona, nunca encontré una política que hablara con tanta seguridad y mintiera tanto como María, ni la voy a encontrar. O sea, dice, un gobierno en minoría no puede prorrogar, pero si prorroga la Xunta de Gobierno local, no tienen que traerlo a pleno. O sea, unas mentiras que eso es algo de verdad. Pero además, fíjense la seguridad con que lo dice. Por eso digo que nunca encontraré una política, porque mucha gente me dice, María habla muy bien. Claro que habla muy bien, porque dice las mentiras con una seguridad que yo nunca vi a nadie así, ¿no? Parece, y obviamente no lo eres, pero es que parece de una película, joder, de un asesino en serie. Y nada que decirlo de tal, en plan broma, ¿eh? Es, hombre, me dice Rafa, no es mentira, es ignorancia. Yo no sé si es ignorancia o no. Sí, a lo mejor es verdad que no sabe que miente. A lo mejor no sabe que miente. Bueno, mire, primero dijo esa tontería. Perdón, a ver, María. Primero dijo la tontería de que ellos no podían prorrogar porque estaban en minoría, una aberración. Luego dice, y claro, ahora son las fiestas de Barrocanes y no hay bus. El barrio que más tiene buses de Orense es el 21 y Barrocanes. Y dice, claro, ahora vienen el 21 y Barrocanes no tiene buses. Barrocanes es, junto con el 21, el barrio que más autobuses tiene. Y además, incluso de noche, también va el Moucho Bus. O sea, es que habla sin saber. Y luego dice, claro, ahora hay que licitar, a ver si licitamos, porque entonces para que mejore el servicio. No, mira, perdona. El servicio no va a mejorar gran cosa cuando se licite. El servicio va a mejorar gran cosa cuando se cambien las líneas. Y no hace falta que entre una nueva concesión para cambiar las líneas. Se podrían cambiar en los próximos meses. Lo que es un problema de líneas para que mejore el servicio. Y tenemos un problema de líneas porque, obviamente, son las líneas que arrastramos, son las mismas que estaban cuando gobernó el PSOE. Coño, además creo que se implantaron en los 90, creo que fue el PSOE quien las implantó. Vale, entonces no son unas buenas líneas, no se cambiaron nada desde el principio de los 90. Y ahora se van a cambiar y se van a ajustar los horarios. Pero los horarios es muy fácil ajustarlos, María. Si tú tienes un autobús que no ha llegado a tiempo, tienes dos soluciones. O espaciar las frecuencias, es decir, en vez de 35 minutos hay que ponerle cada 40, o meter más autobuses. Pero si quieres hacerlo con los mismos recursos tienes que meter menos frecuencias. Bueno, vamos con el último turno y luego ya acabo con dos datos y nada más. Partido Popular, no, señor Araujo, 4 minutos y ya. Gracias, señor alcalde. Ben, eu fai un ano, señor Seara, trasladeille que os autobuses non cumplían cos mínimos exixibles para unha cidade como Ourense, como acaba de dicir a portavoz. do Partido Socialista. Bueno, contemplábamos varias cousas, entre elas que unha cadeira de rodas non era compatible con outra, que estaban tendo dificultades as persoas maiores para moverse dentro de calquera dos autobuses pola súa distribución, que non levaban incorporado o sistema da tarxeta de transporte, non se podía interactuar con outro transporte público. Conteilles un montón de cousas e ademais diso, díxenlle que nos microbuses, estos minibuses a maiores, caíalle o teito aos choferes na cabeza, o depósito non era suficientemente grande e as portas non cerraban. Recién estrenados os autobuses. Esto conteillo a vostedes. E vostedes, BNG, dixeron que non era suficiente e en ese contexto non consideraron que non podían votar a favor dunha moción na que pedíamos que no pliego de transporte que quedaba por facer se intentaran solucionar todas estas eivas que tiña o transporte público na cidade para que a xente non fora quedando tirada nas paradas, para que os nenos chegaran aos colexios, para que as persoas chegaran aos médicos e demais. Entonces, a mí me parece increíble que ahora mesmo vostede cuestione o voto do Partido Popular en este tema cando vostede fai un ano, xusto por unha cousa tan evidente, resulta que decidiu absterse. Hoxe, María, hoxe, dime conta dunha cousa, que xa había observado en máis ocasións, pero hoxe o vin en dúas veces. Na primeira vez, cando falaba don Armando Ojea, botoulle un capote ao BNG dicindo que eran os máis combativos a conta do PSOE, a conta de vostedes, que na sanidade foran os máis combativos e por eso estaban arrasando e pisando o Partido Socialista, non? E agora o alcalde acáballes de botar tamén un piropo ao Bloque, dicindo que eran os que se habían librado de todos os que estábamos aquí, os únicos que non tiñan culpa era o BNG. Eu cando falaba don Armando vin que o señor Cachafeiro facía así ca cabeza como contento mirando para o BNG e digo, aquí entre o BNG e Democracia Ourensana hai amor. Hai amor, ao final hai amor. Aquí e o Partido Socialista pois está quedando esquinado, non? Esquinado. En todo caso, a mí me parece que un detalle que ten máis importancia de todo o que se falou, que o alcalde o deixou caer de lado, era precisamente que solo había un matiz que era que vamos ter que pagar 2 millóns de intereses de demora que están reclamándonos xudicialmente, que xa tiñamos que haber pagado, para o que xa hubo unha modificación de crédito, non? Que é algo importante, quer dicir, de principio a fin, este proceso do transporte está sendo unha chapuza. O que pasa é que lle hai que dicir ao Bloque Nacionalista Galego que el está disfrutando moitísimo de esta chapuza e de todas as chapuzas que está a acontecer no Concello de Ourense, porque os únicos beneficiados, os que se consideran os únicos beneficiados de que esta estructura de poder se manteña é o Bloque Nacionalista Galego. Por eso sempre se poñen de perfil, políticamente falando, sempre están de perfil e están aproveitándose ou intentando aproveitarse da situación actual para eles medrar políticamente. Quedou claro que a conta do Partido Socialista xa o están a facer. E os outros partidos, pois, nos lo teremos que facer mirar. Pero se vostedes son tan intransixentes como demostraron hoxe, non querendo falar de materias de seguridade no barrio da Ponte, negando o debate. E se eu lle demostro que fai un ano non votaron a favor dunha moción básica na que lle decía o mesmo que ahora mesmo se está a falar, como poden ter a cara de pedirnos a nós que sumemos a unha reprobación cando vostedes son tan intransixentes e non queren saber nada co Partido Popular? Vostedes, cando queiran, podemos sentarnos ao redor dunha mesa sin que fagan o paripé e podemos falar do que queiran. Grazas. Clavó el tiempo, señor Arujo. Bueno, simplemente decir que el motivo por que tenemos que pagar esta cantidad a la empresa concesionaria es porque no se le pagó en el pasado, que de haber realizado el servicio hubiera pagado igual. Pero el motivo por el que hay intereses es porque obviamente arriesgas, es decir, en muchos temas que estás negociando judiciales, intentas no admitir la primera petición que te hacen porque a veces se gana judicialmente. Entonces, yo creo que el pleito estuvo muy, muy mal defendido por los jurídicos que en su día lo defendieron. Yo creo que hubiera sido totalmente distinto si hubieran sido otros defensores, y creo que se defendió mal el pleito, entonces hay que lucharlo. Entonces, a veces pierdes, y en este caso es así, pero si hubiéramos ganado, obviamente hubiera sido muchísimo menos que 16 millones. Y de hecho hay muchos temas en el Ayuntamiento de Orense en que vas a juicio y ganas y salen bien. Unas veces ganas, otras veces pierdes, pero yo creo que había que realmente intentarlo. En cualquier caso, el pleito la primera vez no lo perdió Democracia Orensana. Esto ya venía arrastrado, cuando llegamos aquí ya estaba hecho, ya estaba tal. Es decir, nosotros ya nos encontramos todo hecho en el 2019, ya estaba todos los peritajes, todo el rollo, estaba ya todo lanzado, poco pues realmente pudimos hacer. Porque la sentencia más reconocía eso, se establecía que eso y en el futuro. O sea, estábamos con las manos atadas cuando realmente vino esa sentencia. Llamada importante que no puedo atender, obviamente. Bueno, igual debía atenderla, que era importante el programa. Bueno, pues entonces, nada, acabo con lo siguiente. Primero, el señor del BNG ha dicho que estos autobuses tienen un perigo potencial, dixo. A ver, si estos autobuses tuvieran un perigo potencial, hombre, non se permitirían que se comercializaran, por favor. Los autobuses costaron menos de 3 millones, creo que rondaron los 2,5 millones de euros, y ustedes no saben una cosa, ustedes llegaron a acusar que nosotros teníamos un trato de favor con Isuzu y intentaron deslizar unas sospechas. Lo que nos dicen es que Isuzu, por el retraso en la entrega, tuvo que pagar, creo que fueron 300 o 400.000 euros de penalización que nosotros le pusimos sin dudar alguno. Oiga, si hubiera realmente un trato de favor, sabe Dios lo que harían ustedes si quieren de trato de favor con alguien para que no pague la penalización. Es decir, lo obligamos a que pagaran una penalización, las pasaron, como suele decir, entre comillas, putas, la filial de España, y realmente, al final, estos busitos, usted no cuenta que salieron más baratos porque hay que descontarle la penalización. No, usted solo cuenta lo que le interesa. O sea que realmente no salieron en 3 millones de euros, salieron más cerca de 2 millones que de 3. Bien. Haber comprado 15 autobuses por 2 millones de euros, a mí me parece una ganga y los volveríamos a comprar. ¿Por qué? Porque, miren, son lo que yo he llamado busitos. Son tamaño como el microbús. Pero el microbús tiene un problema, señor Seara, que usted no tiene ni idea. Por eso hemos comprado estos autobuses. Hombre, no hemos comprado 50, hemos comprado una cantidad pequeña para cubrir ciertas necesidades y rutas que no van masificadas. Mire, estos autobuses tienen plataforma baja. Las personas mayores y con problemas de movilidad se sientan en los asientos que ya hay adelante, con plataforma baja. Luego, las personas con más movilidad van por los demás que tienen escalones arriba. Pero lo que es, hay 8 asientos de plataforma baja. ¿Qué significa eso? Que un microbús tiene que subir 3 y 4 peldaños. Por eso son un problema. En Lugo tienen, por ejemplo, microbús de Mercedes. ¿Cuál es el problema? Coño, que no son de plataforma baja y una persona mayor tiene que subir 4 escaleras. Y eso es lo que no puede ser. Y estos son los únicos autobuses de menos de 9 metros del mundo, urbanos, que tienen plataforma baja. Y es por lo que hemos comprado, porque es muy fácil para una persona con silla de ruedas, una persona que venga con un carrito y una persona que tenga problemas de movilidad. Entonces, esta plataforma baja es lo que realmente se precia. De hecho, los otros de UMVI son también un ascensor que se lleva plataforma baja, pero todo ya. No solamente una parte, porque este es, perdona, este es de no sé cómo le llaman, porque es la mitad es plataforma baja, que es donde entra la gente, y el de UMVI es plataforma baja ya incluso en los asientos de atrás. Entonces, ¿qué ocurre? Es el único, creo que, del mundo que tiene esto. Entonces, me parece muy interesante, porque donde antes iba un microbús, ahora va un busito que tiene plataforma y accesibilidad. Entonces, yo creo que realmente está muy bien. Están dando un gran servicio. Fueron baratísimos. Son de gama media, no son de gama alta. Hombre, no son de gama alta, son de media. Entonces, si ustedes dicen, oiga, comprar un vehículo de gama media es una mierda, usted estafó a la gente, yo no creo que todo el mundo que tenga un coche de gama media le haya fabricado el concesionario. De hecho, usted sabe que uno de los coches en los que me muevo yo del concello, en todos los que nos movemos, yo desde que estoy aquí de alcalde he utilizado 4 o 5 coches del concello distintos. Son todos de gama media, son como los Isuzu. Yo no voy diciendo, esto é un perigo, esto é unha merda, eu quero un Mercedes. No, son de gama media y están bien. Entonces yo creo que todo esto lo que hacen ustedes es demagogia e ignorancia. Creo que son los dos pilares en los que ustedes sustentan esta moción. Y nada más. De todas formas, hay que reconocer que el chiste de jamás te enfrentes a alguien que tenga un busito es bueno, ¿eh? Pues nada más. Vamos a votar esta moción. Entonces, votos a favor de la moción sería el BNG y el PSOE. Votos en contra, Democracia Ourensana. Y abstención es el Partido Popular. Muy bien, pues nos vamos ya con ruegos y preguntas, porque no hay mociones de urgencia, ¿vale? Entonces, en ruegos y preguntas vamos a empezar por el BNG, pero aquí ahora mismo el Partido Popular hace una pregunta, o sea, cuando llegue el turno del PP. ¿Esto qué es? 25 días, 14 pasan por Ah, nada, no, simplemente era por lo que decía Marina, es que en Barrocanes non y me acaban de mandar un dato, que de 35 líneas, 14 pasan por Barrocanes. Por yo que Barrocanes había cantidad de líneas. Para llegar a la Gramola la mañana... No, hoy... No, la Gramola es hoy si no llueve. Y la Gramola discoteca hay buses hasta las 10 de la noche sin ningún problema. Y luego hay el Mouchobús. No, hoy hay 14 líneas pasan por Barrocanes. Es, junto con el 21, el que más líneas tiene. Entonces, una persona como ella, que con la ciudad que dijo, Barrocanes que non ten bus. Es que es para alucinar. Y 12 pasan por Ramón Puga, en fin, nada más. Bueno, entonces el BNG tiene, el PP tiene una pregunta. BNG también tiene otra, tiene varias. Y PSOE ninguna, ¿no? Vale, entonces empezamos por el BNG y el PP lo dejamos para el final. Son preguntas o ruegos, vale? Entonces, primeramente, el BNG. Empezamos con unha. Pregunta por escrito presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Quere a ler vostedes? Quere a ler ou non? Lea mellor, si, casi é mellor, non? Se non... Vale, entonces un segundiño, por favor. Cando queiras. Ben, <clears throat> as preguntas, eu vou a facer catro, son as seguintes. O pasado 15 de outubro do 2024, a través de un decreto, acordouse resolver o contrato da concesión demanial para a explotación da cafetería sita no Xardín Xaponés, a causa do incumprimento culpable do contratista consistente na cesión non autorizada a terceiros. Como consecuencia da citada resolución do contrato, liquidouse o canon do período comprendido entre o 1 de outubro e o 15 de outubro do 2024, que é o decreto de resolución do contrato, non? Por un importe de 2.811,28 euros. E aquí é donde entran as catro preguntas relacionadas co mesmo tema. Primeira pregunta, como é posible que, pese a terse decretado o 15 de outubro de 2024 a resolución dese contrato por unha cesión ilegal a terceiros, que sigan terceiras persoas ou unha empresa a día de hoxe traballando no citado local? Fago as todas xuntas ou No, unha Vale. Para que entenda a xente, non? O que responden aquí, o que resposta é o afectado despois da resolución presentou recurso e houbo que resolvelo. Resolveuse o recurso e unha vez resolto deberá procedeuse a notificar o desahuciamento administrativo en data do 3 de abril de 2025 e só despois poderá lanzarse o ocupador carente de título. O sea que se lle presentou un tema de desahucio administrativo el 3 de abril de 2025. Eso no quiere decir que sea inmediato el desahucio, eh? Xa. Home, de onte a hoxe. No, inmediato no hagas el chiste que hizo, lo que dijo ella del día siguiente. En la administración nunca nada es el día siguiente. Bueno, está ben, está Ni siquiera una moción de censura para echar al alcalde, tarda 10 días. Pero pode dimitir tamén. Eh? Pode dimitir e fai causa efectos inmediatos. Pode dimitir, sí, o... No, creo que causaría efecto en el siguiente pleno, ¿no? Es broma, no sé. Punto número 2. Siguiente pregunta, por favor. Relacionado con este, se existe na actualidade contrato en vigor do Concello de Ourense con algunha empresa ou particular para a explotación desta cafetería do Xardín Xaponés? Pois a resposta é moi sinxela, non. Non. Ah. Hasta onte ou incluso hoxe. Eh? Digo, A resposta é non, señor. Non, vale. Si non, xa son máis preguntas. Vale. Terceira, se como consecuencia da resolución deste contrato o pasado 15 de outubro xa se realizou a liquidación correspondente do canon hasta a mesma, desde o 16 de outubro, o día seguinte do remate da resolución, dende outubro hasta a actualidade, que cantidades ten percibido o Concello de Ourense pola explotación dese local? O que responden aquí é ao resolverse a concesión administrativa non existe canon, que é unha consecuencia xurídica da concesión. O canon só existiría se permanecerá vixente a concesión. Bueno, con nada era acabábamos antes. Vale. É que non sei, non sei. Cuarta, <clears throat> por que motivo, pese a terse decretado, non se procede ao cese da actividade neste local, xa que, evidentemente, non hai adxudicación? Bueno, xa se contestou no primeiro punto. Xa se contestou no primeiro punto. Ben, quédanlle dúas preguntas, señor do BNG. Sí, señor Luis Seara, por favor. Temos constancia recente de que os promotores do edificio franciscanos do Parque de San Lázaro solicitaron vía rexistro o pasado 21 de marzo ser recibidos pola recentemente creada Mesa polo Desenvolvemento Urbano Sostible da cidade de Ourense, que ten como un dos obxectivos discutir e resolver incidencias relacionadas coas actuacións urbanísticas, algo que no caso que nos ocupa é máis que evidente. A pregunta é, teñen previsto dar resposta a dita solicitude e convocar a citada mesa? Ni idea ahora mismo, se le contestará por escrito. ¿Quieres contestar tú? Sí, le contesta Fran, el concelleiro, un segundo. La mesa se constituye entre el Colegio de Aparejadores, Colegio de Arquitectos y la Asociación de Constructores y no está previsto tratar temas ni recibir a particulares. Lo que salió en prensa es una mentira porque ni Asociación de Constructores, ni aparejadores, ni arquitectos han dado permiso para la presencia de este particular en la mesa. Nada más. Y la última, por favor, señor de BNG. Ah, Erea, un segundiño. Nas últimas semanas estanse coñecendo diferentes sentenzas a favor da veciñanza de Palmés relativas á obriga do Concello de dotalos da rede de sumidoiros. Entón, queremos preguntarlle se ten pensado o Concello dar cumprimento a estas sentenzas e executar a construción das redes de sumidoiro. Sí, xa decidiu non apelar e a cumplir a sentencia, claro. Vamos ya, por favor, con el Partido Socialista y 6 preguntas o ruegos como máximo. Por favor, Natalia Benéitez. Grazas, comezo eu ca primeira. A pregunta é se teñen pensado dende o Goberno municipal constituír e convocar o Consello Municipal da Memoria Histórica do Concello de Ourense e se é así, para cando? Pois se le contestará por escrito, disculpe. Vale, el 2. ¿El 2 quién es? María, un segundiño. É por se nos poden dar unha data aproximada en virtude da cual estará en aprobación provisional ou en inicio de negociacións o orzamento para o ano, este ano, 2025. Nada, la idea es llevarlos a pleno en el mes de mayo de 2025. Muy bien, tercera pregunta del PSOE. Sí, se teñen algunha valoración que facer ao respecto da demanda presentada, das demandas presentadas por os traballadores e as traballadoras da policía local con respecto a que se están a vulnerar as condicións de traballo. Se fai o goberno algunha valoración ao respecto, se nos pode informar sobre ese tema. Las primeras indicaciones es que la demanda no tiene base y que esperamos ganarla. 4, por favor. E a última, por se nos contas o cotilleo, a non formal. Ya te digo que sí. Do cambio de competencias de concelleiros, concelleiras, alcalde. Pues, pero o cotilleo, eh? A versión el cotilleo real. ahí no hay, cotilleo ahí no hay. Oh. Nada. Simple reestructuración profesional. Bien, hay 5 por parte del PSOE, sí, ou non? Outra máis, María. Temos dúas. Dúas. Faltan dúas. Sí. Bueno, como non está Barquero, fago a pregunta de termalismo. Que valoración fan da súa xestión ao fronte da área de termalismo despois de ter durante os últimos anos o 80% das pozas públicas pechadas aos veciños e turistas? Bueno, es una verdad a medias porque, primero, nosotros la valoración que hacemos que dadas las circunstancias es muy buena, nuestra gestión en termalismo, y es la óptima y es por el camino que vamos bien de externalizar y que sean de pago cuanto antes. Y por otro lado, usted está diciendo una verdad a medias que es una de las mayores mentiras, una falacia típica, ya que usted no está diciendo, primero, que muchas pozas están cerradas porque hai que cumplir la normativa de la Xunta, que es la que realmente metió realmente el primer palo fuerte, pero no está diciendo que la culpa es suya, del PSOE, porque ustedes inauguraron pozas termas en zona inundable, con lo cual, si el río está alto, las pozas obviamente están inundadas. Así que ustedes son unos auténticos hipócritas y cínicos por preguntar de pozas cerradas cuando ustedes saben que es el río y la culpa de que se estuvieran al lado del río es del PSOE y del PP. Y la última, por favor. A miña área, se volve a celebrar o Festival Utopía, a canto ascendería a colaboración do Concello? No sé, ya no recuerdo ni lo que es la Utopía. Juan Magán. Ah, Utopía. Era un festival ou unha Sí. actuación concreta? Un segundiño, por favor. Fue un festival concreto en el que se colaboró, pero este año no se prevé hacerlo y era de gestión privada, con nuestra colaboración. Muy bien. Vamos ya con el siguiente. Partido Popular. Entonces, primeramente, la pregunta que tenéis por escrito, por favor. Pregunta por escrito do Partido Popular sobre o expediente da discoteca Matao, quen é? Quen fai? Tú, pódelo facer Sonia Ogando, do PP. Buenos días a todos. En el expediente de la posible reapertura de la discoteca Macao, ¿se va a incoar un nuevo expediente de revocación de licencia y disciplina? A resposta é esta. Fíxose achegar a todos os grupos, fíxose chegar, non? Achegar, bueno. Fíxose chegar a todos os grupos resposta por escrito do servicio a esta pregunta na última xunta de área de data 18 de marzo de 2025. Xa se vos respondeu no 2025, entón que fagas unha pregunta que antes xa se respondeu. En ningún momento en esa contestación se dice si se va a incoar o no el nuevo. Yo, esta pregunta es fácil, sí o no, pero en ese listado no venía. Fran. En ese listado viene la explicación de la situación del expediente y eso procederá a saberse cuando hay otro expediente abierto pendiente. Entonces es uno condenado, o sea, concatenado con el otro. Si sabes leer, sabrás interpretar el escrito que se os dio en Junta de Área. Vale, pues como no sé leer, sí o no. Tú no puedes, no eres quien de marcarle el modo de responder a nadie. Es decir, cada uno te responde como quiere. Tú no eres quien de decir, responde usted sí o no. Vale. A ver, pero él me está diciendo que sí sé leer. Bueno, usted, tú no eres juez para decir a alguien responda sí o no. Ya, pero él me está diciendo ya está. Que sí sé leer. Te ha respondido clarísimamente. Vale. Te ha respondido clarísimamente. Si no entiendes es cosa tuya, pero tú no eres quien de decirle a otra persona responda sí o no. La otra persona responderá lo que le dé la gana. Bueno, pregunta número 2. Eu son dous rogos. O primeiro é que, si por favor, poden traer o expediente para outorgar a medalla de ouro da cidade ao Liceo Ourensán. Se o poden traer. Ya está en marcha. No, ya está en marcha. Bueno, rogarlles que... Ah, vale, ya está en marcha, vale. Que o poidan traer. Tercer punto. E outro rogo é que na rúa Pérez Serantes, que se eliminaron as aceiras, as beirarrúas, no lado esquerdo aparcan moitos vehículos, o que impide que os peatóns transiten con seguridade, que non sabemos si o millor hai que facer, hai que terminar. Ya, pero es que, a ver, la obra aún no está acabada, entonces, una vez que acabe y la inauguremos, intentaremos, sí, optimizaremos todo el tema. Claro. Bueno, ese simplemente era un rogo que supoño que están tal, por se hai que poñer unhos bolardos ou algo polo tema dos Moi ben, moi ben. Hai algunha pregunta máis do PP ou rogo pregunta? Sí, un segundiño. Sí. El 19 de diciembre del año 2022, desde la alcaldía, se anunciaba que el Gobierno municipal proyectaba reformar la pasarela de O Pino sobre la Nacional 120. Más de 2 años después, pues aquello se quedó en un anuncio, no sabemos si tenemos proyectos, si no tenemos proyectos, si se va a realizar alguna intervención o si no se va a realizar ninguna intervención, por si hace... Queríamos saber en qué situación... Segundo, polo va a responder Fran. ¿Podía repetir la pregunta? Sí. Decía que el día 19 de diciembre del año 2022 el alcalde anunciaba que el Gobierno municipal proyectaba reformar la pasarela de O Pino sobre la Nacional 120. Incluso decía que existía la posibilidad de instalar un elevador. Nuestra pregunta es si hay proyectos, si no hay proyectos, si se va a hacer alguna actuación o si no se va a hacer ninguna actuación 2 años después. Sí, había un proyecto para la reparación de la pasarela, pero se ha decidido cambiar por una pasarela nueva que llevaría ascensor y ese proyecto pues, se redactará a la mayor brevedad, pero todavía está sin redactar. Sí, ¿hay alguna más? Sí. ¿Del PP? Sí, sí. Muy bien, pues sigue, por favor. Estas fotos son de la acera de Río Camba, que dan servicio, aparte de a 3 torres en donde viven muchos vecinos, bueno, pues a la calle 8 de Mayo, a Río Cobas, a Río Cenza, a muchas empresas que hay allí y desde hace un mes, señor alcalde, usted estuvo allí en la inauguración, a la nueva sede de Down, de personas con discapacidad. Están destrozadas, o sea, y la gente se cae. Entonces, lo que les pedimos es pues, que realicen alguna intervención para solucionar este problema. Vale. Muy bien. Y la última, muy bien. Vale. Respecto a Rúa do Campo, Rúa Boavista y Rúa do Sol, en este pleno el concejal nos dijo que, como se habían dejado las obras a medio hacer, se iban a retomar y a ejecutar el proyecto tal y como se había aprobado. La pregunta es si ya saben cómo lo van a ejecutar, cuándo se va a empezar a ejecutar. Definido. Pero se va a ejecutar, lo que quedó sin ejecutar. Sí. Vale. Se pueda, sí. Sí, me dicen que se va a ejecutar, pero que todavía no está definido. Bueno, pues que tengan buen fin de semana y domingo de San Lázaro.